Go School FM 98.7 a ba re wa hlokagala ka gore nnete gona o kgone go ka nkhomotša ge ke lla wa hlokagala gore bona wena o tsebe go ka ntshwara ba bang re dumela godimo ga taba ya go gokarwa ba re ke haka ba re tseba go ka bea maikutlo a motho fase ke tse gore mohlomongwe ka thokong nngwe batho ba bang ba idumela bjang morago ka gare ga meago ya kgašo magagešong go 98.7 re tlono tšea sebaka se ra mo fa sona nna ka motamiša ena a tšea madume a kgapetša go wena bjale ka motheletši wa 98.7 moroka madume a kgotso šia otleng ya a ke go tame morota o mogolo ke bue ke dumediše magoši ya rena ke dumediše batheeletši ba Sekhukhune FM ke dumediše ka Facebook ke dumediše ka magagešo re a le dumediša mafaratlhatlheng thobela morota o mogolo ke a go tama re fihlile le kgono re na le nako ya go bolela ke thome ka go leboga ke leboge ba ba ileng ba kgona go fihla ge malobeng re be re ile ra kgopela gore bao e le go gore ba na le mathata mabapi le taba ya batho ba gabo bona ba ba ileng ba lahlega ba hloka tsebo ba tle ba rutiwe ba go ba le malwetši ba tle ba rutiwe ke leboga ba ba ileng ba kgona go fihla ditopiki tše dingwe o ka re go bolela ka tšona wa tšea gore mo gongwe o no ba o ruta batho for tšatši leo gante ka mo ntle go na le mathata go na le mathata ke ile ka re ka morago ka itemogela gore go tla batho ba bantši ba e leng gore ba ama ke topiki e re beng re bolela ka yona ba bangwe morota sa le ba efa batho bana ba bona ba robaletše metseng ba bangwe morota ba ile ba boloka bana ba bona ba boloka ka go ba tshuma jwale ba nyaka go tseba gore mothola wa re tshwenya o nyaka gore mmoloke ka segaga borena re ka dira eng ba bangwe banna goba basadi ba ile ba ikgethela gore ge nna ke robetše le mpolokele magweng kganthe mothola re mmolokelang kua magweng tata gore na kua morago o tlogetše mosadi le bana le lapa nna re mmolokile mo jwale monnola wa re tshwenya o nyaka gore re mmušetše gae gane ka nako motho o bolokilwe mo a bolokilweng gona o bolokilwe le batho ba bangwe so batho ba nyaka thušo gore re bereka bjang goba ka nako ngwe ba re ge re ya kua re phasa lo tša rena a di kwagalene ka nako re na le mathata lo tša rena a di loka ga di sepele gabotse morota batho ba sokola batho ba hlaka re bolela so morota bana ba nokuka di-school bag ba sekolong ngwana ga boa ngwana a tle le selo ngwana o tla le faile re bolela so morota batho ba bereka tsoga forogo maregeng ge kgwedi fela a batle le selo re bolela so morota o na le batho ba e leng gore ke borakgwebo goba ke bommakgwebo ge kgwedi fela ba opa ke hlogo re bolela so morota go ne motho e leng gore o ka gare ga dikoloto tše ding a tsebe le yena gore santše a tšwe jwang gobane ga a tsebe gore o tsene jwang re bolela so morota go na le batho ba bangadileng ba tlogetše malapa a bona re bolela so ntate morota go na le ngwana o ba morakileng mmerekong le kgono gobane go na le batho ba e leng gore ba kgona go ngwala di-email ba seke ba te tsebagatša gore ke bomang e le ge ba ngwala motho wa gona a bereka le wena gona mo e le ge a go rakiša mmerekong gona mo wena o berekang ge o nyaka go bona gore batho ba sokola morota o tepotšiše gore ka mehla le ka matšatši batho ba no phela ba lla batho ba tlo thabaneng motho o nyala le kgono kgwedi e tlang o hladile motho o nyala ngwago kgwedi e tlang ga a sa boledišana le motho wa kuanyetšeng gona o bapadile koše nngwe mowe ge re tsena mo ya go no re o ka mofaneng haka
o ne monna o e leng gore o dula le mosadi ka gagage Yeah. ba ne close to 10 years ha kae gona no kiss a go ne selo moruta batho ba bantši ba ka gare ga lerato le le hwileng fela ka lebaka la gore batho ba ne kgang ga ba nyake go tseba gore lerato la bona le bolaile keng o no dula ka gore ke mma ke tate ke hlokometše bana o na le batho ba bangwe moruta ba phela ka gare ga lapa ke bana ba motho ba ne 5 years ba boledišane sebakwa ke eng a ke tsebe bila ke nyako tseba then o swere ke gore nka se morapele yes o le yena o swere ke gore nka se morapele Yes. ka nna re bolela ka ngwana mmago yeah ngwana mmago thwi then re a phela re ja mo go one re robala mo go one re tsoga ka moka mme ko mote mara re boledišana then o ne kgona bona gore mo go ne boloi motho e leng gore o normale moruta santse ga tsoga a sege a thabe a lakatse gore letšatši la go sa le hlabe a tsebe gore ge letšatši le hlaba o ya kae o dirang go sasa o swanetše o thabele go bona letšatši ge le hlaba o se ka re ge letšatši le hlaba wa re jo le hlabile ne batho ba e leng gore moruta ge re bolela solokgono go sasa maphodisa ile titliše police station motho e leng gore o robala le kgono a tseba gore go sasa ke a swarwa go na le batho ba e leng gore ge re bolela so ba ba founetše kua sepetlele ba re mogopolo wa motho ga o sa bereka go šetše pelo fela e tlang go sasa re tle re boneng gore re bereka jwang maybe ka nako re bolela ka monna motho maybe ka nako re bolela ka mosadi ya gago maybe re bolela ka ngwana wa gago maybe re bolela ka cousin ya gago ba malome ya go ba kokwago go nyakega thušo batho ba ba bereke gobane borakgwebo ba wele batho ga ba bereke gobane ge motho a tsoša kgwebo re mo jala ke mona ga re mo fe maele re kgatla ke ge e le gore o tšea tšhelete ya gage ya kgwebo re enwa le yena re kgatla ke ge e le gore kgwebo ya gage yawa re mo fa maele a gore tsamaya o reke diaparo tša go tura re mo fa maele a gore tsamaya o ye go reka koloi ye botse ya go tura re lebetše gore motho ga ya go wa mo batho ba e leng gore ba lekana ba ba 40 or 50 bo felela ke mmereko bo ya kae bana ba bona bo jang batswadi ba bana ba bo reng monna pele o moraka mmerekong o santse o nagane gore ngwana wa gage wa neng le maybe 1 year o jang if o le moetapele o santse o be moetapele wa go ba le maekarabelo moetapele wa go naganela pele moetapele wa go nyaka go tsebatša pele o tlo ba moetapele mara ge o ka ba moetapele wa go nagana dilo tša gone jwale o tlo ba le mathata gobane moetapele o swanetše go bona tša mengwaga e tlang a tsebe gore mengwaga e tlang ke santše ke be ke le mo o moetapele nna re šetše wena morago mara ge o ka ba moetapele wa go etiwa ka pele gona go no moya moetapele e swanetše e be motho wa pelo ye bonolo wa go gopola wa gore kgopolo wa gage e kitime swanetše e be motho e leng gore ya gage ke aowa ya gage ke aowa ga a tšee taba ka gore mang o re pele a ria selo nagana pele o moetapele the main problem ya rena re buša ke baetapele ba batho ba šetšeng ba ba etile ka pele di-business tše dintšhi di wa gobane baetapele ba rena ba etilwe ka pele go etiwa ka pele go bonolo
moetapele ba ka no mo romela ka moleko wa go raratane le o mongwe mo mmerekong wa mosadi yeah and then a ska hlwa sa ria dilo go wa ka molao wa mmereko then o thomile go etiwa ka pele o thomile go ba ka go eta pele ka masheleng gore o tsa mo kgopela batho masheleng go fitlelela mo ileng gore o thoma go nyatsega motho o gona o thoma go hlwa sa bereka ga botse a tseba gore go nto o ka mmotsang go bana wa mokolota o ka no ba moeta pele wa khwetsa ile gore ntate morota ba go loile a o sa gona go nagana go tsoga o lapile go dula stulo ka ofising wa robala go tsena ka koloing wa robala go fitla ga go no robala go ne ntongwe ye sen right ka wena and then ge o lebelela dingaka tša gago tše di santseng di go thushe di alwa di arogana baprofeta ba santseng ba go thushe ba shibala ba sa go fa maele ba alwa ba hlabana ka mantšu and then a o sa tseba gore o ye kae kore ba kgona go loya gore le moreng wa go kry-a thušo gona o kry-e le gona ba loile then o thateng ba go feta mathata ga o re wa rapela o tsere o botse modimo o reng ge o le motho o swanetše o ithute gore mangelo ya geno a phelane le wena batho a re sa bolela le medimo wa borena re ba bietše ka thoko a re sa phasa re bona e se selo seo re laola ke tšhelete ye re sa tsebeng gore go sa e tla ba gona na maphelo a rena ke rena re ka fetolang ka maitshwaro a rena tlhompho boikokobetšo go kwa go kwešiša go naganela pele ge o ka ba moetapele wa gore mothola o rile phoso morake o tlo ba raka ba 10 ga ba fitla kua ba ya go rapediša bobe ba le 10 ba ya go phasetša medimong ya bobona ba le 10 ba ya go lakaletsa gore o wele ke mathata lelapa la gago le bana ba gago gobane ba bangwe o ba raka e se lebaka la gore nke bo moraka nke bo moona o mmotsa gore motho wa modimo o dirile phoso nto ke e bolela morota ke bolela nto e leng gore e swere batho ba bantši ke bolela nto e leng gore go na le di-family tše e leng gore gone jwale di gare ga mathata a go wela ke madimabe a tla ka rakgadi ga tla ka maagelwane ga tla ka malome ga tla ka mmamalome ebile ga tla ka ngwetši ebile ga a tšwe mogorong madimabe a tšwa le wena mmerekong o tšwa go raka batho ba ba seneng molato tene ba go sepeletše dingakeng o rwele meleko o tlile le yona ka mogae poko tšeo ba go fošitšeng ka tšona di fihlile gona ka mogare ga lapa le wena o leng ka gare ga lona and then di thoma go senya ka mogare ga lapa wena o bo o le manager o tšo re bakela bothata mo o tswang ka lebaka la re o tšo kgopiša batho then wale dilo tšela di šetše wena morago ke mola o kry-e nako nngwe o kry-e batho ba family ge o e tšwa ba re no wena o rwele but ka nako a o ne selo a o ne next mapele moroka o reng ke nakwela o hwetšeng batho ba family ge o e tšwa ba go latofatša ka gore o rwele but a o ne selo lebaka gore o rwešitšwe meleko ye o tswang go thoma batho ba tutuletše so ka di-4 le di-5 ke tlabe ke thuša batho ko gae re tlo ba re iša batho nokeng ke tlabe ke le gona ka di-4 re a consulta ka di-5 ke di-treatment fela batho ba ka gare ga mathata gobane a ba tsebe gore ba tsene jwang gone batho ba bangwe ntate morota gore ba fole ba swanetše ba founele batho ba ba senyeditše mmereko bano ba botša gore monna gešo ke kgopela tshwarelo lo tša bona di kgone go lokologa gobane mangelo ya batho bala a kwatile go na le batho ba bangwe ntate morota ba tshwentše ka gae swana le bana ba bangwe ba tshwentše ka gae phalo ya bona e mo malemeng a bona ge ba ka tseba mo ba sentšeng gona
o nkwe ka metlhale ka matšatši ge ke le mo radiong ke fela ke re ke kgopela tshwarelo go bohle bao ke ba phošeditšego ke sa tsebe ge ke ba phošetša ka lebaka la goreng ke nyaka gore bophelo baka ke be le tšwelopele ga ke nyake go phela bophelo bo e leng gore ke swaretše batho dikgopi goba batho ba ntshwere ka dikgopi mo bophelong malapa mantši a wetše ke mathata a e leng gore ba leka go lwa le ona a kgone go ka lokišega lebaka ke gore re lwa le dilo tše re sa tsebeng gore di tšwa kae o ria letšwa o lebeletše rakgadi gagwe gobane ga se yena modiri wa dilo tše o senya letšwa o lebeletše mmago a se yena go na le mo dilo tše wena o tšwang go di tšea gona ene wa tseba ntate Morotane ke nyaka go botša ntong motho wa dirileng diphoso ka bo yena o phela ka go blame batho ba seneng molato o sola le batho ba e leng gore taba tšeo a di bame go ne motho mongwe ka bo yena go njwa le ga ka dula so ka reng ko o tenyakišiše dipotšiše o bote karabe gore wena o dirileng mo bongolo gona e ka no ba mosadi ya gago a sa go bone mmago a sa go bone ngwana gago a sa go bone o sentše kae tekarabe ge o fetša o tekaraba o tipotšiše gore nka hwetša thušo jwang go na le basadi ba e leng gore ba tswa go tšea mathata a lekgole ba tswa go tšea banna ba batho mola ba ne malapa basadi ba banna ba le ba rometše tše ba di rometšeng di wetše ka gare ga malapa a bona ke no ba ke nyaka go bontšha gore mathata re nao ene mathata a se gore a mangwe a tšiša ke borakgadi bo malome ba agelwane goba batswadi ba rena go na le kgonagalo ya gore ke le monna ke ye go tsena ka lapeng la monna o mongwe and then ke ye go tšea meleko ke tle le yona ka mogaka tene ge ke fihla ke feleletše e le gore ke aparela ke mathata le lapa la ka le bana ba ka le mosadi yaka ka lebaka lang ke tswa go senya ka ntle monna la o eme ka maoto and then a emela lapa la gage a bereka mosadi ya gage nna ka tsena ka tšea moleko ka tla le ona ka gae ka fihla ka o zwala godimo ga mosadi wa ka mosadi ya ka le kgone wa bajwa mosadi ya ka le kgolle o palela dipetlele mara nnete e tseba ke nna ke le monna gore nto e tswa kae na le basadi ba Morota le kgolle bana ba batho ba tswile dintho tše kgolo sethong sa bosadi a ba tsebe gore moleko o tswa kae ge ba e tswa ba re no le na le cancer e tswa kae wa e thoma ka nna ka gae ka gešo ga botate a senke ya ba gona ga ga bomme a senke ya ba gona and then e thomile ka nna ke ngaka setšo ke bereka ka dilo tše ke a di tseba ke bolela ka ntwe ke di bonang ke bolela ka dilo tše ke lekang go alafana le tšona batho ba goga boima balwetši ke ba bantši lapa o ka le bona le agile le ntlo e botse a o tsebe se swere go ba ka fao dilo tše dingwe Morota bana ba rena ba wela ke mathata a dikotsi gobane botata go rena ba sentše banna ba le ba ba lekile gore batho ba ba sepele le gore ba sepele ba bolawa ka dithunya e ka ba dithipa e ka ba go tšhaiša ke dikoloi meleko ela e mmesa mongao e itia ngwana gage ga a fetša re ke mang ke rakgadi ga a fetša re ke mang ke malome ga a fetša re ke mang ke baagelwane be ba sa rate ge nka ba le ntlo ke nako ya gore motho mongwe le o mongwe a ye go ipolela a ye go tenyaka and then ga a fetša a tsebe gore yena o sentše kae a kgone go tseba gore o lokiša kae re nyaka mebereko a go kgonagale gore badimo ba borena le ge e ka ba dibodu ba ka no palelwa le ko gone gore ba no go fa mmereko gore o bereke ka diforong
mmereko wa go no bereka ka dipolaseng o no pala, mmereko wa go no suela o no pala. Bana ba bantši ba tsene dikolo ba phasitše di-degree, di-PhD, ba di swere, di-honors di gona, di-masters di gona. Potšišo ke gore a ba tsebe gore go tswallegile kae. Gone bana ba bangwe ba tsene dikolo ba felleditšeng ba le ka gare ga dikolo ba lahlegelwa ke mogopolo. Balwetši ba lefase ke ba bantši fela ba gagešo a re sekeng ra lahlela toulo, a re sekeng ra lahlela toulo. Meleko e mengwe re be le go ka gare ga malapa a borena e le gona, e mengwe e tswa go thoma ke borakgolo a rena, e mengwe e tswa go thoma ke bokoko a rena, e mengwe re be le go ile gona. That's why re swanetše re lwantšhane le go breaka case ye e dirilweng ke batho ba re sa ba tsebeng. Nako nngwe ntate Morota gore batho ba se ke ba thušega, o na le batho ba bangwe like ge ba ya ka gare ga consultation room ba nyaka gore ngaka e mmotse tše e leng gore di nyaka ke yena. Ke ya go lebelela gore na mosadi a ka ratane na, a se taba tše bohlokwa tše santše ke di nyake badimong. Taba tše bohlokwa tše nna santše ke di nyake badimong kore lapa laka nka le aga jwang, why lapa laka le swantše le senyege, nka dira eng gore jwale ka ge ke le monna ke kgone go šireletša bana baka. Re ne le balliši ba ge e sa le re thomile lenanego le, re ne le balli. Potšišo ke gore ba lethabo ba kae, lefase le ga le ne lethabo, lefase le ne le balli ba bantši go feta batho ba e leng gore ba thabile. Ke nnete. O ka no bona ke le moremi ke sepela ka kolo ana ka šile e nnyane wa tšea gore ka molagare ga kolo yela ke thabile, gane ka molagare ga kolo yela ke re le boima papa. Wena o sepelang ka maoto o kaone go na le nna ke sepelang ka kolo yela sa mathomo. Nna ke sepelang ka kolo yela ke sepela ke swareleditše steering but potšišo e re o tlo e patala kang ge kgwedi fela. Wena o sepela ka maoto wa lla ronya ka mmereko, a gone motho wa go hloka mathata fela wena o bereka jwang go kgona mathata a gago. Nto bohlokwa ke gore ge o le motho o tswa jwang ka gare ga mathata o leng ka gare ga ona. Ge e sa le ntate Morota re thomile lenanego le, balli ba etla a gone tšatši le go hlokegang balli, ebile tšile ngwe go tšele ba bantši, o kry-e tšatši le lengwe le ba bantši. Lebaka ke gore ntate Morota re sokotše batho ba hlakile ena a gone motho wa sa nyakeng tšwelopele, gobane le moloi wa moloi o nyaka tšwelopele. Ke kwala bana ba bannyane bohloko, kgale go be go lla bakgalabe le bakgekolo, matšatši a go lla baswa. Masea a sa tsebeng go bolela a tla no kgolofela sello, re le gare re a homotša le ona mo ke lefaseng go fasagane. O swanetše o tsebe gore wena o tetlemolla jwang. So ke mo ke reng ke nyaka go thuša batho ka di 4 le di 5 tša July. Batho ba rile ke ba botše sa le nako, ke tlo hlapiša batho ba ke tsebang gore mathata a bona ke eng. Go tla ba le ba batla ya nnokeng, go tla ba le ba batla hlapang ka gae, go tla ba le ba bang ba e leng gore pholo ya bona swanetše e be maipolelo. Motho mang kapa mang wa tlabeng a etla ka di 4 le di 5 o swanetše a tsebe gore o tla go nna mara a tla mpotše nnete. Tša July sego tša June ya okay, ba rile ke ba botše e sa le nako. Ke nyaka go tseba gore o sentše o dirileng sephiring o nonnoši. Nako nngwe Morota ge ke le monna ke le so
ke kgona go tseba gore wa tseba ke phošeditše mosadi e no ya go ngaka o nonnoši o ye go bolela le ena hwetša o le monna o fihlile bana o emetse gore batle ba tsebe go hlokofetše go tle go kgone go tsoga ntwa gobane wena o tla bo se gona a ke nyake go ba monna wa go phela ka gare ga diphiri ka gare ga bophelo baka a ke nyake go ba monna wa gore mosadi ya ka tsebe gore society sa ka se kae ka letšatši la lehulaka a ke nyake go ba monna wa gore mosadi ya ka tsebe gore ke ne bokae mohlang ke hlokofetše ke dula le tsotsi mse ka o ne ke sepele mse o swanetše o dule le motho o e leng gore wa mo tshepa ge e le gore o ne dikoloto a di tsebe di dule mo ge e le gore o na le di-policy a di tsebe di dule mo go ka mpolaya ke tlo go pokela gobane o tla bo le mmolai ene mmolai o swanetše gore a se ka phela ga botse ntle le gore ba gešo ba berekeletswa wena ka bo wena o tla bo tseba gore o mpolaile mare tšhelete a se ya gago o tlo e kry-ile mo o tlo ba wa e tlogela mo taba ya gore re phele ka diphiri a se yona go ne bakhuba ba robetšeng ditšhelete tša bona bana ba bona ba nyakwa dikolong a ba kgone go ka di hwetša bana ba bona gobane bo papa go bona goba bomma go bona ba bile le diphiri di-policy tša bona di feleleditše di sa fihle ka gae so magagešo phethang ditaelo rapelang kgopelang medimo wa bolena ditaelo kgopelang modimo wa bolena a lefe maatla a lefe ditaelo le kgoneng go fola le beng gabotse bana ba bantši ba thwasa gone jwane badimo a ba bolele le bona why go ne le dilo tše di diragetšeng morago tše e leng diphoso senkeng di lokišiwa go na le bana ba bantši ba ila dijo o se ka ja nama o se ka ja eng mara moya wa o bereke o no berekela go no potla mara a go le nto o e bolelang go ya ka mo wa potla go ya ka mo wa potla go ya ka mo motho wa potla wa sokola motho wa kuši ene a se thato wa gaga gore a sokole ke thato ye e leng gore re swanetše re lwantšhane le yona gore ke rena re swantse re tšee maikarabelo gore motho wa modimo a kgone go fola a kgone go lokologa gobane batho ba robala dithabeng morota wa tseba go phetha ditaelo nako ngwe no tswa ka 12 ye kudunokeng o bona o tlo kry-a banna mone o tlo kry-a banna ba bagolo ba bangwe ba e leng gore morota ba etapele ba rena le mo di-tv wa ba bona banna ba phetha morota a go bapalwe ya lebaka ke gore ba tseba se e leng gore morota ba lebane le sona ba nyaka bophelo wena o dutse gae o no re modimo nkarabe banna ba rapela ka kua dinokeng ba phetha banna ba tsene difuthu tša masa banna ba swere thapelo wa masa ka ya matlhomolapelo wena o dutse mo o no re no modimo nkarabe le nna nkarabe banna tše nna re di bona batho ba sebe ba di bona mare nako e etla ye thata ye e leng gore motho o tlo re ga a bona gore jale mo go senyegile ya ba gona a thomang go ema ka maoto ke na le batho ba bantši ba e leng gore ntate morota ba thomile ba nyatša ba thomile ba roga batho ka maina rena ba thomile ba komela batho mara le kgono ke bona ba kgolofetšeng ditaelo ba phethang mo bophelong dumela go nyatšiwa o seke wa emiša se o se dirang bona ba ba go nyatšang ke bona balwetši ba gago le ge ba ka go kwera ba go roga ba go bia ka dika le diema se ka di tšea wa di bia ka hlogong ba bontšhe phetogo ye e tla tlang maphelong a bona ka baka la gago ke fela ke re modimo nka rie mosala mogau a bontšhe batho bogolo ba go phetha ditaelo gobane go na le batho ba e leng gore mmereko wa bona ke go komela batho ba ba nyaka go thušo ba bona batho ge ba le somorota se ka bapala ka bona batho ge ba le so se ka bapala ka bona today ge ke tla mo tseleng ke re modimo wa ka ke a leboga ke leboga gore
ge e sale ke thomile mo radiong a go ne le molli wo motee wa mosadi a ileng a tla mo radiong ka mmotša gore ke a mo rata o nkole gore ke rile morota go kwele gabotse ke leboga gore ke le ngaka a go ne molli wo motee wa mosadi ge e sale ke thomile lenanego le a ileng a tla mo radiong ke le ngaka moremi go e tla balli ba go fapana ba basadi ka mmotša ka re ke a mo rata ke leboga gore modimo o mphe maatla o ntšhireletše o nkokeletše matšatši ya bophelo mphe leihlo le o mpontšha lona gore ba ke ba bone jwale ka balli ke ba bone jwale ka batho ba ba nyaka go thušo a go bonolo diteko ke tše dintši fela ge o bona o sa kgona go kgotlelela leboga modimo leboga mangeloi ya geno so batho ba ge ba le so a se batho ba santse o bapale ka bona santse o ba thuši e kwa dillo tša bona go fetša o ba thuši fela ba swanetše ba tsebe le bona gore ntate morota go ne thušo e nngwe ke le ngaka moremi nka se e kgone ka tšatši le le teng nka se e kgone ka matšatši a mabedi nka se e kgone ka matšatši a mararo ge o ekwa le bebele e re motho o dutše sedibeng sa backside for 38 years a nyaka thušo lebaka ke gore molwetši o fodiša ke ditaelo di lokolola ke mangeloi ya geno ba re fa tšona re a go phethela tšona bana bešo ka moka ba ileng ba tla mo lenanegong ke a le kgopela ebile ke a le rapela phethang ditaelo le se ke la kgatlhamana ba lena batho ba ba reng le ka se fole le ka se loke le kgale ba nyaka gore le se ke la fola le se ke la loka gobane tša bona di sepela gabotse nto botlhokwa mo lefaseng morota ke gore modimo ga ka go fa bongaka swara setšhaba sa gage gabotse bolela le sona kore bolela le bona ka tlhompho ba thieletše e kwa sello sa bona o ba thuši gobane a pase gore a go ne nto e be ba ka e dira e gone e ba beng ba ka e dira fela ba tlile fa ke a leboga a re tseneng ditabeng ke ba gamang ba gešo ka leina ke nna Thušane Evelini go tswa motseng wa Phahla ke rata go tšea sebaka se ntate moremi go go leboga go kgonne go tlo kopana le nna ka tšatšing le la lehono mo lenanong la SKFM le sepedišago ke ntate morota ka buša ka leboga le ba šomišane mmogo ka wene ga ba kgonne gore ge ke bolela le bona mo founu ba kgone nthuša gore ke tle ke kopane na go ka tšatši le la lehono nna ke le modudi wa ga Phahla ke dula ka steneng se e be go ile go sa mamaka o nyetše motseng wa Masemola e ba agile stene e šetše e le o mogolo e ba dula ka gagabo mo bo ga dula ntshe e be re lebane ka ntshe e šetše e no ba ditshele ke gopola gore ka gae ka ga mokgekolo mo e be go re dula ntshe e be re šetše re le ba 20 something e be go šetše go sene bophelo ka kgopela motswadi wa ka kare ka mo go ne le šata ke kgopela gore sepele re steneng re gola motswadi wa ka ga seng ke a ganana le nna o kwane le se nna ke se bolelago o sepetse ka nnete o ile a kgona go reka masenke a re golela stene mme o na le bana ba 5 kwa mathomo mo godimo ga bona mme o ile a kgona go hwetša lenyalo mo la šetše le o mogolo a ne 50 something years a re mola a hweditše lenyalo a re ngwanake nna ke a sepela jwale ko dula ka Masemola setene se ke be ke gopotše go sefa o ne masogana mabedi ke be ke gopotše go sefa kgaetšedi yago jwale kgaetšedi ya gore ena a ka se kgone ke ka masikweng o naganne gore o tle aga kae mo ena a go ratago ka itepona ge ke botša motswadi wa ka ke mmotša ke re mme ke godile nka se tlogele stene sekhe mo la re šetše re tla kgole motswadi wa ka e be le motho e le go gore wa te tshokolela
ga sokola e ba bereka ka sekolong a peya so ke ile modimo a kgona go nthuša ka bereka dikontraka tše di lebanego ka kgona go thuša motswadi wa ka gore re kgone wa ga lebotwana re kgone go dula ka ge motswadi wa ka ba šetse a ntaela a re ngwana ke a sepela jale ke ya ka masemola ka re mme sepela gabotse ke a leboga nna ke tla šala le bana ba ka ke bana ba babedi ba e le go ma-20 ke mokamola mme o ile go sepela ke šetse ka kua gare ka stene ga ba ntse a sepela e be ntse re bolela ka selo ka kua gare ga lapa gore go ne selo ka kua gare ga lapa ka kua ke ile ka ba jwa ka nako ngwe ge ke ba jwa ka botsa motswadi wa ka re a ke gabotse ke a ba jwa ge ke ba jwa ke ba sale gana ka kua lapeng ke mokana mola a wa ge ke ba jwa mola ka mogare ga ngwako ge be ke robetse e be le thuru mo re se ra be ra fetša leboto ka mokana ga lona ke mokana mola gape ge ke robetse ka kua ke a mmotsa kere ka mogare ga ngwako ke kwa go fiša mane ke a tuka ke a tlabega ke mokana o ra ngwanyana o a ntatela go ke ne go naye gore tšamaka o gore nna ke tee ke robala ka kua gare ga kamorela ka kwa gore ana go reng ka kua ka moreng o ile ga a robetse ka kua ngwanola ešo a botoga e tla re kokotela a re awa ka kua ga go robalege go ne selo ka kua se a nnamela se a nkgwatha-kgwatha mme a re awa wa boifa tšeo di bolela go bolela maaka nna ke aya ke ile o robala ga go nto o e kwa go ka kua ka nnete mme o ile ka kua gare ka kamorela a tloga a fihla a robala ga a robala a re awa ga se kalale ke robetše go ne selo ka kua gare ga ngwako se letse se le pisi se kalokana le nna se nnamela ke se itea ka difeisi awa motswadi wa ka o ile a sepela o ntlogetše le selo sela ka kua gare ga lapa go tloga ka 20 mme o nyetse ka 2016 so se la se tlile ka 2014 go tloga ka 2014 o fihla ka 2026 ka ona ngwago ke tlile mo go wene ntate Moremi selo sela se ntse se le ka kua gare ga lapa selo sela se dula ka mo kgathe ga mopete ka mo se ntse se bolela se munamuna se ntse se bolela se munamuna tšatši le lengwe se tla ka bogale and then so sela ka kua gare ga lapa ga se nto e tee ke dilo tše ka tše tharo ke selo se kwala o kare ke mosadi tšatši le lengwe se kwala o kare ke monna tšatši le lengwe a ke tse gore o kare ke lesogana o kare ke selomanye so sela se nganga ka merita ke gore se tla ka different tše ntšhi tšatši le lengwe se kgone nganga ka maoto tšatši engwe se nganga ka matsogo tšatši le lengwe se ntitia ka ditlapa tšatši le lengwe se tla ka mokgomongwe o kare ke setena se ntitia mo menong mo tšatši le lengwe ke moka hwetše e le gore ke kgono tšea sela le sela ka gaša ka mo ngwakong ka gaša ka mo ngwako ge ke ntse ke gaša mo mepeteng ke gaša mo diotoropong ntola ya fofa ya tloga ya sepela e tabogela kua godimo ntola e kgona go mpitša ka leina ge e taboga e fofa e tabogela kua godimo e phele e mpitša ka leina e ya mpitša ka leina ya mpitša ka leina ke thoma o tsoga mola ka thoma go tšhoga ge ke thoma go tšhoga ke mokana mola ke gopola nako nngwe e ntse e bolela e tla ka leina la molekani wa ka a nthera a re mampu ga mpitša ke mokana mola ke thoma go thaetša ke re ke a mo araba ke re ye ga ke taditetša ga go ne selo ka kua gare ga lapa ka kua ke motho e lego gore ke rata go phela ke rapela ge ke rapela ka kua gare ga lapa ke gopola ka le lengwe la matšatši ge ke ntse ke khuname ke rapela ntola e tlile a ke tsebe gore e tlile e swere sampoko goba ke moretlwa goba ke eng ya ntitia ka mo magetleng ka fa ka tsoga ge ke tsoga ka re nka se tsoge ke rapetse ka mogare ga lapa e be le bošego nako eo ke rata go hwetše e le gore ge ke rapela ka mogare ga lapa ke rapela mosegare ge ke rapela mosegare ke moka ke bitša bana ba ka kere ke kgopela gore letle le nkemeleleng ke senyako rapela moya ka ore ke rapeleng mare ka mogare ga lapa ke a boifa bana ba le ba ka ga bane bothata ba nkemelela ke a rapela mola ke mokana ge ke rapela ke a fetša mara nto e ntla ba go ntate Moremi ge ke rapela ntola ga ke nagane ka yona gore ke santse gore ke e rapediše ge ke fetša ke re amen ntola ke mokana ge ke sa nagane ka yona ge ke fetša ke re amen ke re no ke tlo bušeletša thapelo gape ke tlo ntse ke rapela ke e rapediša ge ke fetša o rapela ke re amen ntola ke lebala gape go e rapediša ke thoma o bona gore gabotse nto e yang gatelela ntate Moremi ka kua gare ga lapa ga ke phele gabotse tše dingwe ke ntse ke dingwa di le mokare ke dilo tše ntšhi tše dintše go direagala ka kua gare ga ngwako
ke mokana nako ngwe ke re le gore ge ke thaeditse ntate Moruta a ntse a bolela mo lenaneong la gagwe a re ta re rapeleng ke mo thaeditse ke duma go rapela mara ke ipotsa ke re bona nka seke ka be ka khunama le yena ka rapela le yena because ge ke rapela ka kua ka moreng ka re ke robala ke nnoši ntola e tlo ntitia ke a šia go khunama go rapela ke a šia gore ntola e tlo ntitia ke ntšhi ntate Moremi ga ke natso ke tše ke bego ke no bolela ka tsona tšeo gore ka gare ga lapa ga ke robale ga jedi ya moroka ke tsebore ntwe a re boleleng ka taba ya dijo le balekani ba lena gore e ba dirang ya le dijo e dirang ka tsona ka mogae ge le molekani yena ke be ke nee nae a se gale a sepetše ke dutse le yena for 6 years ka mokana ga yona molekani ola ge ke mmona e be se motho e le go gore o ne mathata ke be ke bona e le gore ke molekani e le go gore ke a mmona gore ke motho e le go gore o tekemišeditše se e le go gore molekani o ntirile sona e be le ka di 1 tša April ya gane bjale ke May yane bjale ne ke May ne e be le ka di 1 tša May ke May ya ke ge le di 1 tša May mola molekani ola mola Good Friday ke be ke mmona e le gore ga a bose for nna a se go bose for nna o ile a mpotša lentšu la gore motho wa ka ke santse gore ke go tsebela ka lapeng tšhalete e bamphile e be le gore date e ba beile ya ka December ka 2025 ngwa go sa tšo go feta a distepa ke mmangwanagwe ka re ga ne batswadi ga a distepa ke mmangwanagwe ke mokana molare mmangwane o postponile date e la December o re ga ne tšhalete mmangwanagwe o dula line ya segweng o tla e bea Good Friday ka nnete Good Friday o ile a re ga bona mmangwanagwe a sa mo founele ke mokana a thomoleletša mmangwanagwe founu gore mmangwane gane o mpeile kae ka tabela ya gore tshwantse gore re e ga bongwane o kgere o tseba ka lapeng o ile go nna a nthera a re mmangwane o mphetotše ka gore ke kgopela gore nka se re dilo ke nnoši o botše bo malome so ke hlokile bo malome ga se ka mmotša a ke tsebe gore o ile a botša dikgaetšedi tša gagwe go tloga fa o mola o ile ga no mpotša a re ke hlokile bo malome ga se ka mmotša mare ke tla boela go wena motho ola o ile a thoma go ntšhentšhetša bjale ka ngwana mmaloobjo go tloga fa wa se ka hlasa le bose fo nna ke ile ka ke morela ke re ke a go bona fo mo go nna ga o bosegane ke go reileng a nthera a rena ga ke ne bothata felo awa ke homotse ga go netaba ka gare ga lapa ga go bose fo April ka mokana ga yona ke no ntse ke mo homoletše ka di 1 ke mokana mola ke be ke le monyanyeng mola ke mokana ile be ke setse ke mmona gore ga a bose ke mokana ke tšeile khie ke shiftile a re go nna re khie kae ka morala ka re khie ke ile kae a re go nna re ke nyako tšea I mean yes ke nyako tšea yes ke nyako tšhentšha yes ke tonya ke phefo awa ke ile ge ke ntse ke boa mola monyanyeng ka re be ke setse ke ne maseme ke kreile le gore o topile se sengwe le se sengwe sa gagwe mara ka re ge ke fihla ge ke tsena ke lebelela a topile se sengwe le se sengwe sa gagwe ka re go thamogogo ka re a go netaba bophelo bo tseba ke modimo se ke morile go sona nka bolela maka gore ke morileng a go ne se ka go mothong ga ka sona ka lapeng re phedišana ga botse bothata ga bo gona ke phelele gore ke motho wa mpha go lethabo tšatši ka tšatši a sa ntshokodišeo mara ke no makala a sepetse a se a ntaela mara bothata bjona ga ke tsebe gore go riegileng ka ena alright tabeng ya dijo ka tabeng ya dijo gona nka bolela maka ntate Moremi because of ka tabeng ya dijo tsona ke no bona o ka re dijo e le gore le ge e le gore maahlo ba re ga ntaka ga e bonete mara ke gona ke fole ke bona gore ka mo dijong bothata jona ga bo gona alright thokolo se go itia le mokgekolo mmago e le betha le ba babedi mme ga a sa le gona ka kua gare ga lapa gane bjale ke šetse le bana ba ka ba babedi ba matwins mara e ile ya mokwiša le e ile ya mokwiša le ngwaneno ile ya mokwiša ngwaneno o ra o ya ke ra ena o yona nta e bolelago ke nnete cause nako ngwe bone gore kore nako ngwe bokgwetse ke robetse mosegare ke jwa phuthegong so kore ke kwe tlapa mo sethamong so kore e fetse ya go butswetša e re kore o itea ka tlapa e be go butswetša e re fodiša ande ke ntwa e be go fodiša ke ntwa gale man since from yona 2014 yeo a botse ke gale mara no te we ileng gore bolela ka gona gore ja rasa je jirang kore no gona je jira wes no cause na go la gona bono e kwa e uite ka tlape mara o ikwa ana ka mo ka morenye ya robalang ka go yona ke sa le ka robala ka go yona ka e kwa bošego so
ya tšentši tsona ai ga tse dimpotse ge ntwe e fihlile ke eng ntwe e le dirang yona ka ntle le go le tia mohlho mongwe e ka nyaka go ka tsenelela gore lena gabotse e nyaka gore e nyako go robala cause ya go swara-swara so o lwa le yona kore le ka gore ya go apola o lwa le yona so go ntse o ilwa o ba le matla gore o tsoge nako nngwe wa bona o šetse o tsogile le gona go ka e bona ntwe ya jwela pele gore nako nngwe o ka o kare ke batho ba babedi ile ko o kare banna ba babedi ba robetse ka mosaete o mo robetse ka mo robetse ka mo ba go jikile so ya eno ba so lena le batho ba thapelo man ge le tswa mohlho mongwe le ya dikerekeng goba le ya go ba profeteng dingakeng kae ba re ke eng ntwe ga botsebotse gona bana bolela ka thokolosi nna ke re gopola ba mpotsa like ntho ke le phuthegong tšatši le mampotsa ba re gape bone ba gore ba iša le thokolosi ene le nna ke tepona ke ikwa gore fele nto banro ba iša le yone mara ke gale yana mengwageo ya gale yana nako eo ke sa dula gana mo ga phahla mo gone bjale ke ikwa gone jale gona nka bolela maaka ge nka shifta mo gae mohlho mongwe ka ya somewhere ke mo e leng gore jutse ke a dikwa mara ge ke le kua gae kua ke dulang kua ga masimola gona a ke kwe selo nka bolela maaka because of a ke tsore ke a rapela le ditaelo ke a phetha nako nngwe then ke kgone go robala no gona nka bolela maaka nna ge nka re e ntshwenya kana mokgwa e mo tshwenyang ka gona o kile wa no e bona ntwe ka mahlo gona a senke ka e bona ga botse nto e thomile go tloga ka gae kore ka gae ka ga mogekolo ka mo re dula ka gona la mathomo ke gopola e nthoma la mathomo mogala jo ba sa phela ka nako ka gona ka 2013 kore la mathomo ntola ge ke kwa kore ke kolo ka re motho kore ke itebeletse ka thetsa ka re ga botse ke a lora mo ka ra ga botse a ke lore nne ke a tekwa ke nna so go ne motho o nametse ka modimo ga jiko kore motho la ke tletse ke leina la motho ka mo tlhaloganyong ya ka motho la ga nna metsi cause o boima ba gagwe ke naganne ka re motho o ka re ke mang mara ka e tlogela gana mo ke sa re motho ke thedise ke kwa lentso le tswelela ke godimo ga toropo kore o ngateletse gore wa sega ka sego le leng ha o bona gana gore o mangwene so ana ka mogo ka kwa ngateletse nako e telele so ka botsa mogalajo ge ke tsoga ka re yena be le motho wa kereke like a phetha tša di phethago a tshuma tša di tshumago then ka la le ke robetse tšatši le ka tlega kwa abuti ya ka le yena a lla ka yona re e mo lateletse gana ka mo kamoreng ya gausi le ka mo ke robalang ka go yona so di tloga di thomile gana ka lapeng le la magolo a rena re beng re dula ka ntshi before di thomile go tloga gana ka moo le nno ke sure gore le gona la palela le lona like a le ga botse bola nnete ke dintwa le gona le ditsheleleng tše ka moka a re sa gona le go gata ka kua lapeng because of a go kwano ntwe e le tiela gore mohlho mongwe le ka ba le gana go ka robala le yona ke nagana ka mogo cause nako nngwe ke fele ke kwa mantšu nako nngwe tšatši lengwe e tla e re ke mogatšago e bolele e re ke mogatšago so lentšu le o ka le swantšha la morota goba o ka le swantšha la o mongwe o le kwa eke o kare ke motho ke no kwa lentšu la motho cause senene le gona ke ile ke robetse ka kwa motho mandala re ke gale o nkganyetša kore motho lo ka re wa ntšhouka mo maotong so kore na di tla nako nngwe man a di tle nako ntši ke ko ka re wa ntšhouka mo maotong like o nrela re o bo mpalela nako o sa le o monnyane gale ke go bitša ke go ferea nako o sa le monnyane o ngana mara motho wa bolela ga ke lo re ke a mokwa ene o re o ka re ntšhouka maotwa ntwe gantši gabotse e tla ka bonako mang bošego gare ga bošego like a ene nako wene go ka no swara ke boroko ya tla so nna gantši gona go bolela nnete yawa mo go nna ga itle gantšintši especially mara ge nka no tloga mo ga e ka eta so ke mo e leng gore bjale ke a dikwa bjale ande ke ne gore ke re ke robetse ke bone moriti wa motho so wa monna mo mojako so kore sa le ka bona o mongwe motho wa gona ke monna mara kore motho la ke re ge nka mmona motho la nka mo tseba mara ke bona a inamile so kore o ka re o paletse ke go tsena tšatši lele mara o eme mo mojako ka montle o inamile o inamišitše tlhogo so kgaitsedi sese wena wa mathomo bana ba gago bona ga sentšho ba itemogela selo ka selo se ba neme gore mekae bana ba ka ngwago ba swara 21 ba sa ne 20 ka sete ba tla ba swara 21 mara bona ke ile ge ke ba botšiša ke re
ntwe ka mo ngwakong ya letshwenya ba re go nna ba re aowa nna mama ga re kwe selo lebile o mongwe mongwe baneng ba ka malobanyana wa nthera gore mama ntwe e ka be e le gore ke badimo ka re ke kole o re o nee badimo ka morela ka re ana go nee badimo ba go tla ka sound ya batho ba bangwe ka re ntwela e kgone o tla ka sound ke go ne mogotsi o mongwe wa ka o rata go mphounela a mphounela ke gopele mogotsi o la ka gore mogotsi ke gopela gore o ntshware nyana ka unlimited o ya ga go rata o reka di unlimited gore at least nyana e be 12 o'clock ge e tlo fela 12 o'clock ge e tlo fela unlimited la ga gore ke kgone go robala ntola ge mogotsi o la aka a dropa phone ntola e kgono tla ka voice ela ya mogotsi o la ka nna na e re swere mehlamo ntse e swere mehlamo just like nna le mogotsi o la wa ka ene ntola ntate Moruta ke sepetse dingaka le ba profeta ga go ne motho o tewa ke le go aka mpotsa ka selo sela ke ntse ke ba botsiša gore la mprofeta ke kgono le kwa le a bolela mara ka kua gare ga selo ka kua gare ga lapa go ne selo ba kgono mphasela le sela marawa ba riega nnyane wa le go gore o kile ka kgona go mpotsa ka selo sela ke ngwana malome a re ke ile ka re ke le malopong kae ba mpitsa ke mokana mola ba mpotsa ka wena gore ngwaneno wa bana ba mathwintse go ne selo se le go gore o phela ka sona ka kua gare ga lapa ba se epetse ka morela ka re ngwaneshu ga o bolele maka o bolela nnete dilo tšo di bolela go ka mokana ga tsona ke dinnete ene e nngwe ntate Moruta entla ba go ka kua gare ga ngwako ge ke tsena ka kua gare ga ngwako bana ba le ba phele ba mputsiša ba re ga nna le semele se se ya ntla ba ke tsore ke mare ga go ba ke eng se fokotsegile go tsena ka kua gare ga ngwako ke motho e le go gore ke rata go koloma ka mara go tsena ka kua gare ga ngwako la wa nkga a nkgwe ga nnyane bana ba le ka ba tsena ka kua ba re mama ka mo ngwakong ka mo wa nkga ke re ke koloma ke ile ke gogile diotoropo ke checkile gore go ne le gotlo go huileng ka mo ngwakong a go ne selo ke nagana gore ga botse selo ke selo se senkgisa go ka mo ngwakong ga o ka re ke eng gore o ka re go nkga o ka re ke selo sa go gwa so gore o ka re ke just like o swa tshola chimpa o ka re ke eng gore monkgola a go kwishisha ga botse gore ke tla re ke eng mama o bethilwe ne ya ke iteilo ga ntšhi ntate Moruta go na le mo ile gore bo kgone re ga o tsoga o a hwetša gore gape mo ka nnete setena se nnametse goba morwetlo ola ka nnete o dutsiše fa mothaladi o gona ntwe le go gore ga se nke nka bolela maka ge kare ke kile ka bona mothaladi bile go ne ntong ke le jago ntwela e ya go robadiša o ka ipotsa gore le kgono ke iletile nka se robale because ge nka robala ke tlo iteiwa ntwela o kare e go tlela ka kesenyana gore e kgopela gore o robale ke mola o ipotsa gore o iletile go thoma o robala ntwela ya tla ge e tla mola ka go itea gore e tla ka different ka se go itea mehle le mehle ya tše nngwe ya go itea tšatši le lengwe e tla tša lešata tšatši le lengwe e fofela kua godimo kore go gašao ka gore bjale wa e gafiša kare bjale ke tsore e tshwareletša ka dikota kua godimo go ba e riang wena o kile wa e bona ka mahlo a senke ka e bona se se ile go sa ntlaba ke ile ka re tšatši le lengwe ke robetše ge ke robetse ka moswane ge ke tsoga ke hweditše mmele wa ka a se kgale ke ngwagola ba nthadile ka dilo magare ga motsebe le magare mmele o ka mokana ga ona mo mmeleng ka ipotšiša dibile ke a balaetša ke re banna gape nke le mponeng gore ko o modwang ke thadile ka dilo mmele o ka mokana ga tsona ka mokana ga ona ga ke tsebe gore ga botse go sepela ke no šale ke makala ntate Moruta because of a ke bereke ke a sokola bophelo nako ngwe bo swara ke kgono thušega ka tšhelete bjale ka baka sa gore o no bona o makala ga o ne selo ga o bereke o no kgwetse o kgotsetša ka pelong a o se gore o santse o re o rieng se se o bontšhitše taba ya gore nthoela e kgona go ka mmolediša mmotša gore ke be ke go nyaka o mpalela go tloga bonnyaneng wena ntwe e go botša eng nna ntwela ga e mpotše selo le tše e di bolelago ga ke di ikwe ka baka sa gore e a bolela mara gore e bolelang kore o ka re ke selo ka re ke just like selo tsoko se no bolela o ka se kwa gore se bolela se reng kore ntwela ke phele ke e thaetša gore ga botse wene selo o bolela o reng ga ke se ikwe gore seo sela ga botse se bolela se reng ene ntwela ga se ntwe e teng ntate Moruta ke dilo tše tharo ke monna ke mosadi ke mokana e nngwe ke tsore ke tla re ke lesogana o ka re ke selomang a senka ka re gore e na le go goga godimampeta a senka ya go lahlela fase go ntahlela fase ga senke ntahlela fase ka re matšetšea e tla ka mokgwa mongwe ya gore ya ngapa kore ya ntshwara ka dilo tše dingwe kore nalatše o tša go tšhoša so e ntshwara ka mo magetleng ka fare nako ngwe ke kgono tšea dilo tša ka tlola o ka re ka mo magetleng ka re ga o kgone o totlotša ya nke jale e swara ka mo magetleng kgapela ke mokana ya buša ge semele sela o ka re se thomo o tšhaba mo mmelong ya gago ya go nnamela ge ya go nnamela ke mokana e re ke katana le gore ya mphuša mara fela modimo mpha matla gore ke kgone o seke ka wela ka mo fase ka fa
e go raka godimo malao e kore e nthaka mo malao e re yeng kgoromeletša ka mo fase a se nka tšatši lengwane o ipotsa ra ke roba lefase gabotse ke bone gore go diega ga se nke ke tepotša ke be bokgotsa ke nagana go tšhentšha dikamora gore ke santse gore ke tšhentšhe dikamora mara ge ke nagana go tšhentšha dikamora ka ipotsa kere ke senya nako because of go ke hlokometse ntwe badudi ba mo ke dulago ba ka no be ba le gona ba ntshe ba ke stile nna mara ke gopola gore ntwe ka be le ya ka mo geshu because of ka gae ka ga mogekolo mo ke tswa go gona ba lla ka yona ene ka kua area wese ka gore e be ba lla ka gore e re swara ka megolo ke gopola gaetse ya ke nako nngwe a mpotsa a re ga se kalale ke robetse topile mo fase ya ntse ya ntekeletša nkiša kua godimo ka ke phapha mokgoši ya ntloša ya ntahlela mo mpeteng nko iše ka mola go kgaetšedi ke gopola a bolela abuti ya ka re like o ile a re a robetse o ino bona letsogo le tswelela kua godimo out of nowhere le tswelela so le nyako mo gama le ya mo go yena so a ba le matla gore a kgone o notlola ka pela a tswe a tšhabe ka mola ka moreng so nte e thomile gona go tloga ka kua gae bothata jo bogolo bo gona ka kua gae ka kua ga mokgekolo ka kua gone bothata jo bogologolo okay tsena moroka lena wena gaetsedi o na le molekane nna bona a ke nae gone jalo gona a ke nae bana beno o bona dikamanong ba sepela gabotse ya o mongwe ena o ke molatelang ke tlang ka morago gago cause nna ke wa mafelelo o ne o mongwe o ne ba bararo between rena o kwa mathomo nna ke wa mafelelo so o ke tlang ka morago gago ena ya o ka re di mo sepelela gabotse para tše dintsi wena o ne bona gore ga di sepele gabotse nna mara taba tša dikamano ke no ipotsa gore cause nako tše dingwe o ne e le gore nako tše dingwe ke ganeng ka senape ka re ke yona cause nako engwe eno ba ke reng decision ya sedimo nako ngwe tše dingwe ke a bona gore ke taba tša sedimo cause o ne gore go tle dipono tše ditseng bampotse ditaba tše ditseng so ka taba tše tšana tšeo so go ra gore wena o nana gore mohlomongwe ba geno ga ba nyake o tsenela dilo tšeo awa nako ngwe a se gore ga ba nyake bona ba nyaka mo e leng gore go nyaka bona go na le mo ba go laeditšeo ba nyaka mo e leng gore ba nyaka gona bona so ba go bontšhitše kae ba gone mo bampontšhitše gona mara gone motho e leng gore bampontšhitše yena ande yena o tlo ga mpoditše gore o tlo tla neng so a ke tsebe kae mo diponong cause ntho ela e buile gabedi tepoeleditše e buile gabedi ge ke gopola ntate Moruta Moroka ke ya go ko wa dumela mara o ka re wa gonona gaitsedi badimo ba go file molekane o go arabile mo diponong ke wa leloko eno ba wa mola o dulang wa motseba wa motseba gona ke motsebe na o se taba tše ke tšhaba go ditaba tše di tswa ke diphiri tšaka ke tšhaba go di bolela mo gare ga batho o tla tlompotsa ke tla tse ke go botsa okay ke diphiri tšaka ke tšhaba go di bolela tše ya oh ko go kwile alright magagesho le feditše go bolela nka tsena nke boele kwa go sesiwa mathomo pele go na le tabe ngwe ke nyako gore nke ya elaetše se ge e be ke bolele le wena mosegare o bontšhitše taba ya gore selo se go na le taba ya gore o ka re tokološi Moroka periferi e na le go e raka sesi o re iriwa periferi awa ntate Moruta ke kwa ba re thokolosi e fenya ke periferi mara mola wa periferi iri ya ga nnyane ba kgona mpotsa ba re ke ntse ke iteatrete isi ka mokana ga yona ke ihlakanya le di-FG ke iteatrete isi ka moka ke ihlakanya le FG mara ntola o tlono e kwa e šetše e tšo bua e le gore ge semoko sela sa FG se fela le periferi wa e kwa gore ntola šika mo ya gore ya wara wa e kwa lebile ya go tswirinya mara wa e kwa gore ntola še sa le gona ka mogare ga ngwako
e go iteale ka metswiri e ntiteale ka metswiri ka re ke kgono ke a bo matubula matswa ya magorofo ka mme ke sa ditipi ka mokana ga tsona di gagaga ka ntse ke gasha ga ke gasha mosibjale ntwele ya tla ka because of ya fofa ya kwa godimo jwale impitsa ka leina ene ba ntwele impitsa go ka leina o ka re swere speaker so impitsa ka ntšintši ka leina o ka re swere speaker ke mo ka go bona gore a we le mo ke kwa go baba jwale mo leina le gaijedi voice e go bitšago ke ya monna ke ya mosadi dilo tsela di different ke ile ka re ke ntse ke sepela ke ya kua le kua bare dilo tsela ke tse tharo e ya mosadi e ne matla ka gore leina le lempitsa go ke la mosadi ga se la monna ke la mosadi okay yeah no a ile gore o feditše re ka itšea ra efa moroka moruta o mogolo ga ke go leboge magagesho taba tše bosesi ba di bolelang mo di gona di a phela di malapeng a mantši re ne go gahlana le tšona re ne go lwantšhana le tšona a se thokolosi ntwe okay ke sepoko ge re lapa le na le sepoko le ka no la gasha le ka tshuma di perifere le ka tshuma di FG le ka tshuma di coffee le ka tshuma dilo tše ka moka a go ne nto le tlo e dirang bana bešo sepoko ke motho wa robetšeng wa ileng a thebolwa a roma ka gare ga lapa la bolena ke dumelelana le lena ge le re ntwe e tšwa kgole ka lapeng la koko ge ile re le thomile fao gobane le re le ba ka koko lena e ya ba tshwenya sepoko mo se fihlileng bana ba senyagela ke manyalo ba bethwa tokolosi a e bethi go betha sepoko go nyaka go bona gore lapa le la sokola ntate morotane se se shu bane molekano speech o la shule le yena bane molekano speech ke bolela ka ba leng gona re neng botlhatse tša ba taba tše re dikwele le hono sepoko ge se ka ba ka lapeng la mme rena bana ba mme ra ba le metsi ntwe re swanetšeng re e tsebe ge re ka be ra ya ka lapeng la borena la mme ra robala ge re tsoga forogo se re šala morago hey moroka sepoko se tlhatlha malapa se sepela le meriti ya batho ge o ka ya wa robala ga geno o le ngwana wa ka moo se sepela le wena se ya gagago se o nyaka madulo ka gagago go ne malapa a mangwe ka mogare ga malapa ao ka mogare ga dintlo tšeo go na le mohlwa go ne malapa a mangwe a go swana le a bosesi ge ba ka no shifta tšona di-hollow drop tše ba tlo ba le mathata go na le mathata a e leng gore se se o boletše ka ona ba mathomo o se ka se motlogele ba mo tlhabetše ka magare ka naka la batho ba bošego ba mo apeša phoofolo ye gore a sepele le yona sepoko o ka no anokeng wa hlapa se ka se tloge motho a leng mo go wena go na le tsela ye e berekišwang go mo tloša ifi ntate morota ba thebotše morota go mo romela ka lapeng la ga moremi ba ga moremi le ge ba ka hlapa ba epolola ba gaša motse ba tshumelela a go ne nto ba tlo e dirang ntle le gore ba ye go nyaka lebitla le ba berekileng ka lona ba robadiše motho wa robala se ka hlwa sa berekišiwa ntho e ba tshwenyang ke moriti o ba reng ba bona meriti mafestereng a ga bo bona ntho e ba tshwenyang a e tshwenye motho motee e sepela le bona ya ba betha e nyaka go tsenela dikobo le bona e ba bitša basadi ba yona batho ba bangwe re nyaka lenyalo spiritually lenyetše le ne ba lekane le ba lla mokgekolo o nyetšeane 56 years 50 years mengwaga ka moka ba go riegang go yena
ge batho ba bangwe ba nyalo ke mama o bane molekane makadi ba swantse aye go bile le ditšhetšherekano ke sesi ka mola o bane molekane o sepetse ba mofa molekane nto e santseng re e tsebene ke gore spoko se kgone go fa motho ditoro tše rong ene nto re santseng re e tsebe spoko se captura mantšu di-voice tša batho ke taba e sesi ya bontšha gore ge e be a bolela ka kgolo le motho nto e ya boa e tlo bolela e ke o kare ke motho o la be go a bolela le yena aga okay e no re bahu ka se batsoše wa re batle mo radiong ba tle ba hlatsele go ne bana ba topolaileng ba ekwa lentšu e le la kokwaga go ba la papage le re ngwana ka topolai o tlo o khutše mo o leng wa hlaka nto e ke e ba e berekišang go senya maphelo a batho ke e ba e berekišang go lweša malapa a batho ke e ba e berekišang gore bana ba batho ba aparele ke maswiswi ba sepele ba phorola ba hlapa mara dilo tša bona di sa loke ka lebaka la re le ge ba ka hlapa mohuola ga a robala morota ba kgona tšea mohua ga morota ba mo romele malapeng a batho gore a ye go senya ba kgona go kry-a lebitla le ba sa le tsebeng ba tsoše mohuola ba mo romele kae malapeng a batho gore ba ye go riang a ye go senya batho ba bantši re a sokola ka lebaka la re batho ga ba sa netaba le bakhu ba bo bona ba tlogetše bakhu ba bo bona go mmetše mabuang batho ge ba fihla mola ba thebola modimola ba motšea ba mo romela ka malapeng a batho ngwana motho o sepela a tsena ka maetšo a ro hlapa thokolosi o tlo e hlapa jwang gobane ntwe ba go rometše ka yona ba go apešitše sepoko sa motho o sa mo tsebeng gore o fole swanetše o tsebe motho wa go nyaka mabitla o e leng gore o kgona go tseba gore ngwana wa batho ba mmerekile ka mohuo and then a morobatše ke go fola ga gago tla di tshuma dipherefere go tla kgamiwa ka mo dintlong la no ba le digateledi go feta tšatši le le tee ya boa gape malapa mang ga go a epelwa selo malapa mang baloi ga ba kgwatha ka matsogo a bona bothata ko gore nto e sa le ba e romela koko a lena mo gongwe ke nako e ba sa nyake gore a tle mo bogadi ke boletše tabe nngwe kare re kgona go betha ke dilo tše re sa tsebeng mo ditšwang o e bontšhitše tabe go thoma ke ba boditše re kgona go gobatša ke dilo tše re sa tsebeng mo ditšwang o kgona o kry-a sona sepoko se re ya go senyaka o kry-e le gore sa le setšwa le botate mogolo wa rena kgale ba lwele le batho ba beng ba bereka le bona ba go tswa kgole batho ba le ba kwata ba mo romela ka modimo wa gago rena mo ba letšwa le ba fela ba re ba nna gone motho mongwe o tswa kgole o boloketswe mo ba diša dikgomo ka no ga gone motho ba beng a diša dikgomo ntwe ke ye e leng gore tate mogolo wa lena o lwele le batho ba le ba kwata ba be ba baka mmereko ba mo foša ka ntwe tene ntwe le ba le ya thoma ya tšea family ela ka moka ge e bona ngwana le kgarebe ya mothaka o kwaka ene ntongwe santse le tsebe thokolosi e kgona tsena ka gae e le ete ge re šetse re bolela ka thokolosi a kere ge ntše mengwaga eya e ba le bana mose ka gare ga lapa la geno ba kgona go tšea ba beye setloutlwane ge mengwaga e ntše eya segola setloutlwane se se gatlana le tše ding se ba le bana mose and then bana ba le bantwela ba kgone go kgobokana mo go teng lena ge le tšwa le le bana ba motho le ya malapeng a lena ba bang bana ba sepela le lena ge wena o etswa ka lapeng la mama go ya ga gago o mong ngwana o šala wena morago ene gone bana ba hlabetsweng ka lenaka la batho ba bošego e le ge ba nyaka gore dilo tše di šale le bona gone batho ba bangwe ntate morota boloi bo a botswe mmerekong wa botate mogolo a botswe ga bo bona gone le batho ba ileng ba ya go tšea dilo gane ba tšea dilo tše wrong bothata ko gore ge a tlhokofala dilo tšela di swantše di be le mongwe wa šalang le tšona ka madimabe wa kry-e le wena gane sa le ba go bereka o le ngwana wena a o tsebe ge o le motho o se ka dumela gore o re go o tsoga o kry-e ba go thadile ka legare
tsoga o ye go hlapa setlhare seo sa batho bao a o tsebe gore se tswa kae ntwa e otla sesi e mo otlelang sesi o ne monna a inyake monna sesi o ne motse a inyake a tswela pele wa bona sepoko a se no itia motho se go itia go sa nya go rialo tše se go botsang gore o di dire lapa la koko wa bona le hloka thušo ntwa e ka se ba thuši gobane ba ka nolwa ba se boledišane ba ka noloišana ba dira eng se se šalang ntwe e tshwenya bana ka moka ene gore ba loke ke ge ba ka dula fase ba boledišana ra kgona go lwa le ntwe ge e le gore ke ya o mongwe ila e lata wa ka gae ra e tšea ra go isepediša le noka le tshwenya ke moya le tshwenya ke moriti wa motho le sa motsebeng ke ba profeta goba mangaka ba tla tsebang gore moriti o ko a mangwe tswa kae re ka o bušetša morago jwang fela go nyaka ngaka goba moprofeta wa go ba le maitemogelo gobane re ka seno re tsamallo reka eng le eng re tšentwe re iše ka metsing re tla latlha badimo ba bolena ba sepela le noka ntwe e bolaile batho ba bantši lena le sa le kaone ke gopola ke thuša lapa le lengwe kgwedi e go feta 3 months go ba le kotsi ya koloi e go feta 3 months go ba le kotsi ya koloi koloi e bola motho go feta 4 months go ba le kotsi ya koloi e bola motho batho ba le ba felletša ba gahlana ba etla go nna ba re mere ya fela ka ba botša ka re la bona mo se ke be la bja letswa ema tsa mo theollang matšwa ka moka la beileng le tlo fela lebaka ko gore a gone ntwe botlhale ya go swana le sepoko gobane sepoko se kgona go bolaya o sa tšea o a ya go bolaya o sa tšea o a ya go bolaya o mongwe ge lena le tšwa baprofeta le dingaka ba re taba e ga bolena le fetšana sensa le aka taba e ka ga koko wa lena koko o sa phela re no ai man to ke ya koko ya re be re ka letswa le sware motho a khwile le a boa ka gare ga lapa le tšea o mongwe nto botlhokwa ya gore re phekolela go tseba gore mathata a tswa kae re ka lokiša jwang taba e ya bolena e botlhoko go botlhoko gore o eletšatši le subela o se ka tseba gore wa go robala jwang go botlhoko gore wena ge letšatši le subela o tsebe gore ke ya go iteiwa le lekgwele le lo iteiwa gore be le ya kae dilo tše di so di kgona go tseba mo o yang ene di be di bue di go fe maela gore tlogela go akua o ka se kry-e thušo ene di kgona go etelela baprofeta ba bangwe pele le dingaka tše ding pele a se dingaka tše kae goba baprofeta ba ba kae ba tsebang go theolla ntwe a se mang le mang le nna ntwe ke irutile ke mokgalabe ke tšo nyaka mokgalabe ka mo patela gore ke nyako go tseba ntwe batho ba go bala ka ntwe a nruta phekwa gona mara ke mo patetše 48,000 a se papadi ntwe ntate morota a se tokološi ntwe a se tokološi ntwe lapa ka moka le bana ba lena e tlo le swara so lapa le la bolena le tlo nyaka gore ke le beele nako a ke nyako o thoma ka go romela mathosane a ke nyako o bolaya bana baka ntwe ke nna le wena le sese re ka se kgone ntwe nka le thušang ka yona ke ge lena le ka ya go dula fase le lekgoro la ya go boledišana ra kgona go latelela ntwe modumo e leng gona ra ya go lwa le ntwe ra e theolla ndane ya kgone o tloga maphelong a lena ke dumela ke re sese wa phela o ne mana ba gage
o ba dula le monna o e leng gore mo gongwe basadi ba bambe ba monyaka e ka no ba mana ba bona le wena o ne mathata a gago mara mo leswere ke bothata bo bo tswang kgole bo bo thomileng go itia mmago lena What's Moroka ke duma gore pele o tlo kgaritleng le bona re no tšea batheletši ba bakao re lebeletse bothata ba bosesi ya ene le ba ba neng le bothata ka taba ye ntate Moruta ya ke kgopela gore ba fe difounu re tle re kgone go ba thuša a se mangaka a makae nna Moruta ke ngaka e so e go ne bolwetse bo e leng gore a ke bokwešiše ke nyaka motho e leng gore o bereka ka bolwetse boo a ke tswa fo mo fa kgomo tše pedi tše tharo gore a nrute taelo e gobane go ne dilo tše dingwe Moruta nka se blame ngaka yaka ka gare ga thwaso di be di se gona ene se ke mathata e leng gore ke thwasitša ka be ka fetša seng ke ragatlana le one ene go ne le mathata a mang e leng gore go le ngaka bongaka a bofeli tshwanetse o thute malwetse ka go fapana so bo ke nayo phekwa gona bo fela tsela ya gona ke ge ba ka kwana nka ba thiollela yona nka se ba patediše bona ba tla bua ba tla ba leboga ba bona gore ke nnete monnola nto a beng a e bolela a ka kgona go ka re thuša ke sepoko ntwe ene a se sepoko se se tee sepoko ge o bona lesogana o bona lekgarebe o bona mogalabe o tse gore ke batho ba bararo le tlo tlapa la riang la tshuma eng go tlo no swana le go sa sangano le fa mathasana ka re ba ye go bereka motsola go no swana lo bua go nna gape le reno a le robale nto e santse re late modumi ene gore re kreye ba ka kua ga koko a ba dumele gore re gatlhaneng re be ngata e teng o ge o ka itlosha ka mo go tlo no swana a ke re bothata ba yona ge se se a itswa e sepela le yena ge ola itswa e sepela le yena ene bokotsi ke gore ya profeta bokotsi gore ya profeta ene bokotsi ke gore e ya ba tsebela bokotsi bo bong gore ba be le go ile gona so re lwa le ntwe e ba tsebelang ba be le getsweng diatleng tša yona so a se papadi go theolla ntwe so ke nyaka gore no ko ba theeletše gore mohlomong mo bona ba ka eletšang ba tsebang ka taba tša mohutoki no re fa maele magešong gore ga botsebotse ge go le jalo re ka e gapa goba go e gata re ya kae 071 333 mohlomong o gona le wena e le gore mohlomong o kile wa itemogela bothata ba mohuto no tsena go 071 or 333 nke re no kwa maikutlo a lena mo godimo ga bothata bo bo swanang le bjo kudu ka ge ba bontšha gore ye ga se tokološi ke sepoko rena re na le go swantšha dilo tše pedi kudu ge re kwa re tša re tla išegile Moroka ka go se tsebe selo gore aowa re ka e bitša so gane a go jwalo ke sepoko ya se ke sona se ya ba betha kere se ya ba betha se ya ba tlhorisa se ba foša ka ditena ye se ba itia ka dikgati ke gore a go loke man ka mo man a go loke ene nto nngwe go nyaka go bona gore ntho ya tshwenya ge e kebe ya ba ya tsenela kubuetee le bona nampile ba tšhetše ka madi a la yona so ba e leng gore ba tshwenya ke bothata bo ntate Moruta o tla lefa difounu gone jwale le re founeleng re tle re nyakišišeng ntwe gore ntwe ke e nyaka nako re e nyakišiše and then re tsebe re e tholla ka e jwang so o ka no ba fa difounu ntate Moruta ba kgona go ka founa ba founela bo ntate Malefo le bo mokgekolo kua gae and then ba tla ba bea appointment for lebaka le la go swana ke dikgoro tše ntši di tshwenyang ke ntweso ya le o mongwe motho fela o no ba e motshwenya e se ya kgoro e le ye ba mo rometseng ka yona Ntate Malefo le ya mo hwetša nomorong ya 072 133 6761 072 133 6761 goba mamremi nomorong ya 071 398 1508
071 398 1508. A ke tsore mohlomong go ka rabolediša ka mo meagong ya gašo ba ka ba sa tšhogile le bona kudu ka ge e le gore dilo ga o sa di tsebe moroka ga motho a thomo di bolela ga a ka go anegela peleng o ka ba wa kwa ike o ka re o go botša dinnonwane morota tšhelete motho e timela e le ka gare ga panka a ba botše gore e tswa jwang ye ya ke ile ka thuša mogala bo mongwe ge tšhelete e tsena e sepela dilo tše di swaketšela o hwetšeng o bajwa di-doctor di re a re tsebe gore o bolakeng rena mo re lebeletše dilo di right mara wena wa bajwa wa kgamega bošego ga o robale bošego o kwa mantšo bošego dilo tše swa ke tšona di feleletšang di tlholela batho gore ba be le tatlhegelo ya mogopolo so ntwe e kotsi e malapeng a mantši ene e lošitše malapa gobane e kgona go thomeletša batho maaka e kgona go dira ngwana gore a tšwele e mmotse e re monna bona ka ga geno se ka tlosaya mokgekolola e le mmago o tlo go bolaya goba ngwanene o tlo go bolaya e ntšhitše banna ka gare ga metse ya bona ya ba botša gore mosadi wa gago o tlo go bolaya nto e swa e kotsi thata banna ba tlogetše bana ba bona ba ba ratang ya ba kgethela batho ba e leng gore ba tlo ba tsentšha ka gare ga mathata onjele re bolela so go na le malapa e leng gore ge ke bolela so monna o khurumetše kobo theeleditše radio ke ra yena e montšhitše ka gare ga lapa ya re mosadi ya gago ke mmolai o bo o dutše le yena mengwaga e metelele monna o rumong re bolela so o tšhabile mosadi mara mosadi o ke yena ileng a mo hlokomela mo diriša tše di botse le mosadi o gona o e montšhitšeng ka gare ga motse ya mmotša re monna o la ke lenaba mara ga a ka dula fase a nagana tše monna wa mo diretšeng tšona o kgwetša e le gore no man maela nto e mphang a se yona mara a tsebe gore santse a boele jwang go na le basadi ba e leng gore ge ba le ka ga bona a ba robale nto e tla ka serithi sa monna o bošego o fetoga phoofolo monna bošego o fetoga phoofolo mosadi wa mmona o bona tšhwene re a di kwa ka mogare ga di-consultation room morota re a di kwa ebile re a di bona o kreye e le monna le mosadi le bana ba lla ba re tate re a morata mara re tsebe gore re ka dirang go le boima tšhelete e gona a go ne nto ba e tlhokang bothata ke bo boteng mosadi o rata monno mara bošego ga a ne boroko ga a re ke robetše ga a tsoga o kry-a monno la le kua lebating monno la ga a apara monno la o fetogile phoofolo ngwana ga a le ka kua wa lekgarebe ga a re ke a tsoga o bona tataga ga a re o bona tataga ke phoofolo ke tše re gatlhanang le tšona ka metlha le ka matšatši ke tše re gatlhanang le tšona so se etla sona a ke wa bona gomjale le e ba thomile e etla bana ba bantšhi ba fetogile batho ba e leng gore o ka re ba bua monaganong ba sepela mo ditseleng a ba sa hlapa ba sa dirang ke dilo tša go swana le tšona tše motho a tlileng ka kgopolo wa go foša motho ka sepoko a right a ke tshepe gore modimo o tlo mo amogela motho ebile a ke tshepe gobane ntola morota mo e fihlileng a go bele le thabo batho ba swerwe re bolela so ka ku gare ga tronko wa ba robane motho no tsoga gwella nnoši batho ba ba mmutšhoro bonang a bolela dilo tše dintše e leng gore di tla ba batho o a bethwa motho ka ku mara ka nako a bola motho ngwana batho go o nyako tseba molato wa gage gore ga botsekeng a se o nke bong o mmeile nako telele ka ku go o nyaka go tseba mathata o no fela o botšiša le batho ba ba berekang ka dipetlele gore banna bošego kwa o no kwa molwetši a gwella nnoši molwetši a ba bua le ka mola familing ya gabo ba mo fošitše ka sona sepokose ge ba re ba alafa se go tsoga bo bolwetši ge ba re ba alafa se go tsoga bo bolwetši re a di tseba lotše ba bang ba thwasitše ge ba re ba bolela le sepokose gobane se kgona go fetoga se be ka mokgwa sona se nyakang se go ntšhe tseleng se go fele se go dira o ka re o tsene tseleng kore se go fe maele o te kry-e o le nneteng kgante a o mo nneteng ne batho ba e leng gore morota re bolela so ba ngadile mmereko mara a tsebe gore wa e santšang a le mmereko ene motho gona la ko tlogetše mmereko a le ka gare ga dikoloto tše e leng gore a go kgonagale gore a ka tlogela mmereko o tlogetše makgwa ba mo founela ba re monna e tla re go swaretše bua mmerekong ano gana
mara o gana a sene lebaka la re o dirang mo o tsa moroka go na le nto nngwe ke dumang go ka re motlhomo le yona o re tlhatlhe ka yona mo godimo ga tabeng nna e ntshwere ka mokgwa mong kudu ge re ya mo tabeng tša dipono goba ditoro le tše dingwe so ke le morota nka kgono hlaola jwang dipono goba ditoro gore ga botsebotse mo ke a lahletšwa ntate morota pele o ka tseba go hlaola ditoro o swanetše o tenyakišiše gobane ditoro di a fapana nto mathomo go ka no bona o e ba le toro ya go bona o mongwe wa ngwaneno goba wa motswadi ya gago a go dira se seng se sempe o swanetše o thome go tenyaka gore toro ke e boneng ke e bontšhitše ke tate mogolo wake goba ke e bontšhitše ke batho ba bošego na ke ya mathomo batho ba bantši ba lora ba ija re ješa ke bomang badimo a ba tliše toro ye e seneng tharollo ditoro tša go hloka ditharollo gantši di tliša ke tšona dilo tša go se tsebalega ditoro kore o no kry-a o lora toro nngwe sekgale toro le tlhakatlhakane kudu ebile le furugo ga o tsebe gore o ka e tlhalosa wa reng a se toro badimo yo toro ya badimo e kgona go bontšha gore lemoša morota a ke molore gabotse ke molora ba moješa ke toro ya go gofa gore morota o na le bothata e fiwa modirong a se ka ja mara toro ya gore o lora motho e segale le a bina e segale o lora toro nngwe o kae go ne melete e segale o lora toro nngwe wa mo o leng gona valo sekolong wa ngwala e segale o lora torong kore o ka no bona o lora ditoronyana tša go hlakatlhakana o tsebe gore toro tša gagwa se tšona modimo a ka tšea 3 months a sa go fe toro mo a tlang ka toro mo go wena if go tlo ba le lehu a ka no go bontšha mote ya pere lešira then wa go botša gore botša motho la te tlhokomela if badimo ba tlo go fa mahlatse ba ka no lora ba go fa tšhelete ya kgwene wa tseba gore ke tlo ba le mahlatse if ba go nyaka nokeng ba ka no go bontšha noka fela ya noka le yona e nyaka tlhokomelo gobane go ne le batho ba ba berekileng ka nepe tša bona ba di lahletšeng ka nokeng o kry motho a re no badimo ba mpitša 7 days ka kua nokeng o tlaela ruriwa ja ke dikwena ka kwa so ditoro motho pele a ka tšea toro tša gage jalo ka ditoro tša nnete santse a tenyake gore toro tše ke di fa ke badimo goba ke di fa ke dilo tša go se tsebalege na cause batho ba lora motho o tla go botša gore ke lorile mosadi a ka a ratana gane ke yena mo ba mfakile tokološi o ratana le tokološi ya mosadi batho ba thubegetše ke malapa kore ba bana morota go ka ngwala buka ka mathata e leng gore batho ba hlagela nka e ngwala le kgono ya fela le kgono ka mathata fela a e leng gore a hlagela basadi a e leng gore a hlagela banna a e leng gore a hlagela bana ge e le gore go ne mongwadi wa ngwalang ka mathata a batho ba gahlanang le ona ba mo lenanegong le la love train ke ne nneta gore buka ga gale itletše gape bophelo ba ka mo ke sono fela batho ba ba nyaka thušo ene ntongwe go nyaka go bona gore jwale re mathateng batho ba re ba kwele dillo tša ba re ba ya go ba botša ba re itsene o tlo bona gore jwale batho ba ne pelo tše mpe goba ba bang ba se rata goba ba se tseba poko se mo setswana o ko mongwe a re nna ke tsene tumelo a ka e dumele koo mara bana ba setliwa bošego le mosegare ka mo morota go ne le dilo tše dingwe mo bophelong di ka go dira gore o tsene ka mo go ye kereke o etswa o ya ka mo go ye ngaka o etswa o ya ka mo a se gore a o tetsebe ba nna o nyaka boroko o nyaka bophelo and a go ne phošo motho o nyaka bophelo motho o nyaka gore lo tša gage di loke then ga tsena ka maetswa re no motho a se yena ka nnete mara ke gale ke dutse ka re ga bothata ba moto nka no ba ke le tumelong ye o itseng mara putsišo ya ba gore mengwa ge ka moka ke be go kelela ka selo se tumelo yešo e nthušitše kaeng ga re re a enyatša ga re e roge ga re e nyenyefatše mara e nthuša ka eng goba e nthušitše ka eng wae ke sa no tšea kgato ga tee go rarolola bothata ga tee fela family ko go botša ka di-family tše e leng gore
ba nyaka ngwana motho a le ka gare ga mathata o kwa motho a re tumelo yaka ga e dumele moo a na tumelo ya gago e dumela gore motho a ba jo palele ko go mo thuša na tumelo ya go e re motho a sokole o le gona tumelo ya gago e re modimo o tlo wa raba ka mokgo go nyakang wena na gobane ba re rapela modimo wa metlholo wa rabang ka tsela tse re seng ra di gopola re ka no ba tumelong ya kereke modimo a re araba ka ngaka re ka no ba mangaka modimo a go re araba kerekeng modimo o araba ka mokgwa nyakang ene ge ya go botsa gore o fola kae o se ka mo phigiša ebile o se ka nyako tseba gore wa e santse ko o fola koo nako nngwe o gontšha o le ngaka o gontšha ka gara mangaka gobane go baditše ke mangaka nako nngwe ge o le ka rakereke o gontšha ka rakereke gobane go baditše ke bona baruti ba o phelang le bona modimo ga a re pholo wa gago ikung e late gore mang o reng a inyake yena ebile a go ne mo a tsenang moo a lekane batho ba bajwa ba nto ba inyakang ke pholo ge ba fetša go fola ba boele tumelong e ba leng mo go yona ge o le mokereke o ye kerekeng ke a ba leboga ntate moruta a ba re emele ka mola re tlo ba thuša re tla re emela ka kwa ntate moruta moroka batho ba sokola ya go na le batho ba ba robetšeng ba ile pele ba robala tšona dilo tše di a ba fa maele a re noma nna ke kgopela gore ge ke ya go robala le ntshume o le motho moso santse o phasiwe ka segaga borena santse re go hlobole ya ka segaga borena a go dumelelege gore re ka tšea molora wa motho a robetšeng ra o bea ka morakeng a re tsebe batho ba le ba tumelo ye ba tshumang gore molora o la ba o rapela jwang re o phasa jwang o le karakeng go na le diphoso tše ntšhi tše di diragetšeng ya o na le batho di ba file maele a gore ngwala o ile gore mosadi o le ge le se la nyalana go boloke dumelang ba gešo le kae batswadi re gona ke ba ga mang ba ga sello alright a gona molato nke le no tsenang ka sereto banna ha re se tsebe a go le swanele nne alright ke mangwa ga sello ke nna Sevia Sello ke tswa ga Mashabela Sevia Sello o tsamaya le koko ke mang e monogane bošielo jwatlela le marumo nke o ne o tla naso koko ee a ke se tsebe alright ditaba re di tšea go wene sese ee moroka šo kgaetšedi o nyakane le yena o bontše o nyakana le yena o hweditše sebaka ngwanešo diadi le mollele šo ke nna Sevia Sello ke tswa ga Mashabela ke ya le dumediša ka mokana ga lena go ya ka ditulo tša go latelana ke tlile mo ke lla ka mola lapeng ke dulago a ke ne boroko ka mo godimo ga masenke go ketimang ka tsebošego and then ka moswane go tsoga o ne hwetša ka mogare ga jarata go epilwe melete tšatši le leng go tsoga o ne hwetša mo jarateng go tletše bolepu o sa tsebe gore ga botse go riegang and then ke nyetše ke monna o e le gore ga e tekanela monnela nyetše go nna ga ba nnyala ba mpoditše gore e no ba monna ka ge a tšwele borogo sa ka e no ba gore ke tlo re ge a bajwa ka tle ka mo hlokomela ka kgone mo hlapiša jwale ke maketše ge a šetše a nyetše re tšhantšhitše dipasa monna ola jwale ba thomo mo šomiša ka mola lapeng ene ba mo šomiša bošaedi monna ola o thomile o tšere pasa yaka ye ke tswang le yona ga gešo o itšhomile ke ile ge ke ntše ke tšame ke nyaka-nyaka ke re ke nyaka mmereko ge ke fihla mmerekong ba re ba nyaka pasa ge ke boela gae ke re ke o nyaka pasa ga e gona bana ba re aowa gape pasa re bone ntlhanang pasa mola ge ke re ke a mmotšiša wa tšhaba ya gagabo monna agwe ke a bona ba mmitša ga ke tsebe ka ge ke sa dule le bona
monna wa ga e tla mafelelo a kgwedi wa mmuša ka mo lapeng ge ya mmuša ka mola lapeng ge a re wa mmotšiša wa homola ga gone bothata re bjale re no kgotsa mola gore bjale motho o tshuma pasa go diregang ke tšhentšitše sefane awa ke tšere pase nngwe monna ola o sa boa o sa dilo tša yona pasa yela ke tšhentšitše go sefane ka yona e le go sefane sa gagwe yona ga ke tsebe le gore go diregileng ka yona ka gore ke ile ge ke mmotšiša ke re pasa le gona a tšhaba a boela ga gabo monna go mafelelo a kgwedi ga e tla boa mmuša ka lapeng ka makala gore mara jwale monna ke tlo dula le monna no go dula a tšhaba ya fase le gone mona ga gone bothata o buile tšatši le lengwe ke ile ka gae ge ke boa ka gae o šetše le bana monnele tšatši le diketse sothwana ya swara ge ke tsena ke mo kry-a ka mongakong ge ke re koko e go neemang ka mo gore go neele nna ka baka la gore be re se ne mohlagase tšatši le be le sobetše le leswiswanyana ga e tšwa ka molangakong o tšwa a swere nto tšhou ka mo letsogong ga e tšwa a swere nto tšhou kere a ka mo letsogong o swere gore o swere sakatuku kere ee a senye ke bona o swere sakatuku se sešweu a re bone ke hwetša le penti yaka ge ke re monna penti a re bana ba gago ka re o ba laile ga kudu ba no dula mo o kente ka moka ke kgale ke nyaka penti e bešo ba dutse kua ba eletetše e ba iša ka wa ntlogela gape o ntlogela kgomeng wa sepela o ya gagabo fela kgwedi gape monna go wa boa wa mmuša Mapele o sepela a išile motho wa rona wa o a šile ke re jwale ke mo amogile yona okay o sepela a se a swara selo jwale o boela ga gabo ga a fihla gabo a ke tsebe gore go diregang wa boa kore o meta fela ge wene o se gona wa boa o tsena gape ka molalapeng tšea pasela gape ye nngwe jwale ke tšo tšea ye nngwe ya boraro ga e tšea o tšea le tšhelete ya go lekana 3000 e le ya basadi ya setlemo sa di-christmas ga a šetša e tšere o sepetše ge ke fihla ka lapeng ao gape go hlakahlakane ke botšiša moagetša gane ka mo ara bana re tšhabo go lehlanya le lapa la gagwe ayo ke a ikhomolela bana ba mphounela bana ba dikolo ba re ba nyaka pasa ga e gona ke a sepela ke rwala dieta ke ya kae ke ya social workeng ga ke fihla social workeng social worker re e jwale re tlo re ya jwa di-number phone ke mo fa di-number phone founela monnela ba no re ga ba re ke mosadi ela monnela a re bile a ke nyako o bolela nae selo molato a tima phone o ile go tima phone mosadi ela batho ba re e jwale re tlo re ya jwa ngwana batho ka re gape jwale pasela e ya nyakega bana ba sekolong bana ba nyaka pasa yaka a ke neele pasa ene le gono ke ne pasa boraro mosadi ela o ile okay a go ne taba nna ka letšatši le leso ke tlabe ke se gona ke tla re ka tšatši la gore ka tla gae ka tle ka le thuša mosadi ela a sa katla ke tethole gape ke boetse social work ela ge ke fihla gore awa gape nna ke ne lebaka ke yaka ke ya sekolo ke re awa le ba babedi o mongwe ga a šala nthuša re awa re ka se go thuše ba re nyaka re le ba babedi ka kua sekolo awa ke dutše ge ba boa bankgwetša gore ao gane o sa dutše ke re ee ke sa dutše gape ke sa go letetše gape ke nyaka pasa okay mosadi ele ga re tsena ka molaone gore gape faele ya gago e timetše ao mosadi we ka e ngwala maloba bjale le kgone e timetše e timetše faele eo ge o sa maente o ka no dira e nngwe a wa ka maenta ke re ile e nngwe a re no wa tseba gore ke eng ka baka la gore šole o gana ge ke bolela le ena ke tla re ka tšatši la gore ka baka la gore go ntšwela ke ne koloi mmušo o tla re go nka dimakoloi ka tla gae ka tle ka kgone go bolela le ena go fihla le gono a sa kala ke tšere matsapa ke name ke sepetše gape ke ile mošate ka re ne mohlho mo mošate ba tla re ga ba bolela le ena a kwa a kwešiša next ka baka la gore bona ba swere tšhalete ba tšo tisa mošate ge re fihla mošate a se ra ke ra bolela selo ra ngwana bana ba ka one gore go nna a re wene o santse o rotšo ka kua lapeng o ye ka gageno re tla re nako e rena re nyaka ka re ka molang ka setšo ka baka la gore ke tekagetše le tšere tšhalete a buti yago le dutše le yona le iša ke bola ke tlala ke tšame ke suelela thaka tšaka ke re ke agela bana ba ka mo ba ka go fihla hlogo jale le kgono ke le tšwele ke šuthelele lena e ka se kgonege eo ke rwele dieta ke ile nnebo ke tšo moriela protection o ta gore mphologe ka magetle go bana a se nna mogatšago o tšwile ka magetleng aka o buile mogadi ba ke a tsena ro e bona ana ka ratane o e swere o ya monneng o tla no re go ntšha tšhalete wa no bona e sa hlo e ne tšhalete ke te khomoletše
nnete ke ile ge ke re ke ya ke re kontšha tšhalete ela monnela tšhalete ela ga e gona ola mogadi ba ke go era re o e tšere ga a šetša e tšere jale sa go tlo ntshwenya mogopolo o e tšere o wa ja ke homotse ke bolaya ke tlala ga a nkhwetša mo basading mo medirong o nkodutla ka mantšo nte o enkuša bohloko ka kudu napile ke dutse ke bolaya ke tlala ke ya go batswadi ke re gape le santse gore jwale ge le etswa pheing le dire gore le nthekele bupi jwale ntate gore eo e ka se kgonega o ka nyala ke motho wa tla boa wa nyaka tšhalete ya gore reke bopina ka re ee ntate gore le dieta o ile go bona mokgekolo la o ile aowa ke tla bitša bana ba tle ba boledišana okay ba tlile re tlo bolela jwale ga re fihla mola monnela ore gape nna o nthakile o ne monna ka re monna a wa taba tša monna o ka re o ka dintšhetša ka ntle ka baka la gore ke ile ge ke fihla mo ke go botšiša ke re monna jwale ka baka la gore wene mmago ore o no ba monna ka ge o tšwele borgo nna ka baka la gore ke sa le o monnyane madi a ka a sa sepela ke tlile o fetša ke dirile jwang wene monna wa re go nna wa re ke tla go nyakela monna ka re monna o mofe wa mmolela ka leina ka re a o kwane le moga tša monna ola ka baka la gore ge monna ola ga e tlo o tla mo go nna o tsebe gore se sengwe le se sengwe sa monnela re tlo se arogana le moga tšagwe o nkhomoletše ka re awa monne wa gago ga ke monyake ge e le gore ke nyaka monna ke tla tenyakela yena monnela homotse monnela ga eno re la bohlano o tla le monna ka molalapeng la ka ga a fihla ka molalapeng la ka o a mo tlogela o laela monnela gore nna ke sa sepela monnela wa šala monnela ga a šala monnela o sepetše o tla ba sala sepela la bohlano mokibelo sontaga o tlo boa sontaga bošego ge a boa sontaga bošego motho ola batho o te tshepeletša ke re ena o no tlana le ena ka ana nako ge a sepela le ena a sepela re kgane mara monne o swere efe e bona o boa gape ge eno re la bohlano gape o tla le monnela ke monna ka o teng ke monna ka o teng okay tla le monnela wa mo tlogela letšatšing le lengwe go tla kgaedidi ya go sethwaneng ke ya swara o a fihla o re motho o la go ema mola ke mang ke re ke mmang e jwale o reng mo ka re a tseba monne wa ntlaba mehle le mehle ga eno re la bohlano o tla le ngwane ya batho mo mara ga a fihla mo o a mo tlogela o a mo laela monnela batho o no šala swere mehlamo gapela o a e tshepelela gape le ena ke monna madi a sepela mafelelong a no hwetša gore go ira gore mose monna o re ke šigele mosadi wa gago ka baka la gore a ke re mehle ga mmona o tla le ena e bona ka baka la gore madi a sepela le nna gape ke nna motho o la batho ka mo dumela ge gane jwale a dutse ga gabo o thoma go nyako goreng go širela ka monna ola wa batho ke re gape yeo e ka selego ga kantšha ka baka la gore monna o ga ke mo tsebe batho ba mo a ke ba tsebe ke mo tsebišitše ke wena jwale gane jwale bothata o dutse ga geno o dutse le tšhalete ya gago ke dutse ka molapelle wa go mpea ka gare ga lona ke bolaya ke tlala ke direng a ke ne mmereko ge ke re ke tsena ka mo ke a suela le a tla wene le beno le a ntshenyetša ge o re wa bereka o no ko ba re aowa jo o khutšitše ga o tsebe lebaka ga o tsebe gore o sentšeng o no khutša ntle le lebaka gore o tlo o nyakišiša ditaba di tswa gona mo go bona kore ba nyaka o no bona nna ke se ne e tswele pele ke bolaya ke tlala ke sokola le bana ka gare ga lapa ke te khumoletše mmago wa tla o re gane wene wa no rutu ka re ke santse gore ke dire mokgeko ka baka la gore monna ola o kwane le bešo gore o tlilo lokiša karata monnela gatle a re tla gae ke sepetse ke ile ke wa re ile a re fihla mola mokgekolo la re mogala gane gore o sa lokišetše motho a ja a re awa ke tlatle ke mo lokišetše a re tla ko go botse le ge o ka se mo lokišetše wa mpona nna modimo o tla nkgopola o tlilo e duma jwale ka ana o bona bale ke kwele go ba go hlalefetša ba go botša gore o seke wa e lokiša o tlo o ilokišetše bona o tlo e duma ka nako ge ke bolela ke ilale le yena mong wa e duma e jewa ka malapeng o e duma jwale ka nna o bolaya ke tlala jwale ka nna e jewa ka ga kgaetšedi yago ke no te khumolela jwale bothata jwaka ba nkhirela batho ka gare ga lapa gore ba tle ba mpolaya ka baka la gore go tlile motho go nna re bona ge o robale ka ntaka ka ete gobane ke go kwele ba go seba jwaleng ba re ba tle go hirela motho ka gore ao motho gane ke sentšeng a re ga ke tsebe mara bona hlokomela o no re go fetša go bolela ga go a feta matšatši a mantši motho o ntsenela ka lapeng motho ga a tsena ka lapeng jwale o reng
ke swanetše gore ke go bolaele bana ba ka mo lapeng ka mokana ga bona ke re go fetša ke tšee madi ke ba fe ona ka gore ba a nyaka madi a ka le bana ba ka awa gona mpolaya a re mokgwa ke tlile mo ba re ke tle ke bolae monna o dula ka mogagago ka aga mo ntšhege monne gore go dula ka nka tlhokangwa ko ka tle ka dula le monna ka molapeng le na go ya ka wene a re awa le nna ba ntlabile ge ke tsena monna gape ge ke tsena mo ke re kotsi o dutse ka gare ga moago ka re ke dutse gona ka mo gare ga thurum ga ke ne moago ke tla ga moago ka eng ka re moago o nyaka tšhalete a re wa ntšhokiša gape ba mpoditše mathata a gore bona ba tšere tšhalete mara ba nyaka go go bola ke re jale ba sa mpolaelang ka gore ba swere tšhalete ba ja ga go ne ba ba šetše go morago ke tswile go bona ke dutse mo ke dutšeo ke a ikhomolela o a boa monnela ke ya ge le thurumonyana o hwetša ke rekile digalase o a tsena wa dipšhiatla ge ke re ke a bolela o tšhabela ga gabo o a boa o la monnago o a mmuša ka molalapeng ke a ikhomolela dutse ga gabo o a boa gape e le gore ke ile ge ke ile mo ke ile mampotša bare mara tšatši e leng go o ka no re o tsoga hwetša monna a tenyetše ka molapeng o ka reng mara ao mama te tsintše sorry a te tsintše o ka reng mara ka aowa o tla ba riela gore nto mohuto wa re ke bona mathata motho o la batho a nthuša gore dira so a gone bothata tšatši le lengwe sethwane ge e swara wa tsena nna ke tituletše le bana ka gare ga polatana re lebile ditv wa feta o fetela kua thurungwaneng ka fitlela kua thurungwaneng sebakanyana e se sa feta motho o la o hlaba mokgoši ke ra le bana bale ke re gape mama o fetile mo o fetetše ka moka ko mara ke kuše gore go dirang jale o letša mokgoši a re fitlha mola be go le dipakete tše nna ene di tletse dilwana re hwetša ka moka a di pšhatlile ka moka o thule ka lefastere o wetše ka kua ntle jale ke a rarela ke ra wa ke mmone gore ga a go bala ke a fihla wene monna o gobedi wene monna gane tsoga mo o ye ka lapeng wa tsoga a wa nna re feta yena ga fetela kwa thuru monna re šala mola o tsene ke ya bona o letse mabotlolo a le wa tšholotše mola ke ile ga gabo ka re gape mokgekolo motho wa nsenyetša kgaetšedi ya go mogolo o ile ga mphetola re tlo tlo re rasetša gape motho o la o pšhatla tšhalete ga ka re no tšhalete ya gagwe kahle tšhalete ya gagwe efe ka baka la re tšhalete le esore le a ja a senge ke bona le botogo le rwele dilwana le di tliša ka gaka mara jale le mpotša ka tšhalete ke direng ga botse ka ena a wa nno mo tlogela mokgekolo le a re a tseba re tapa gore ba fele ba mo tšea ba mo tšiša kua mo tlogele a dule mo sa gagwe o tla tla ga a tlo ja le ga a tšhentšha o ba no phela ka ona mokgoo nna ke ile go tenwa ko go tlhatlega ka kuša gore tšhalete ba e tšere ka rola diaparo ka re a wa mokgeko gape jale eng ka setle ke e kgona nna ka no tsena ka di beya moo seferong sa bo ka te kgomela ka tekela gae ga ba fihla ba di hwetša ba rola dieta ba ya ka ga gešo ba fihla ba hwetša mokgekolo ba re gape o la morodi ya go tšešitše diaparo mme o a mpotša gore gape nna ke ile ge ke ba fetola ka re aowa diaparo ke tša ma ba re diaparo ke tša monneng wene monna o lokišitše ka ratela aowa jale ga botse o makatša ke nka gore wene diaparo tše di santse gore di tšere go hwetše mo o jang tšhalete gona ka re tšhalete eo e jewa ka moo o ga je selo a te khomolela jale pele ka bophelo ke iteakela gadima ke bitša batswadi ba bona polane ba ema le nna a wa go ne bothata ke a phafoga ge ke phafoga ke tlilo ga ka ntšha ke moagišane o hlokofalela ke monna tšatši la lehu la moagišane ga ke ye ngwana o wa bajwa jale ka moswane ge ke ya wa mosadi ela gape o bolela taba tša go ntlaba ke a ikhomolela phelo bo tšwela pele tšatšana lengwe ke belegana le ngwana jale ke re ke yaka ga ke gahlana le ena gore a tseba gore matšatši a wantena wa emaema ke a emaema ke yaka wa e tshegasegiša ke a mo feta mantši ba ga ke ile o boa mosadi ela ke feta ka mothoko wa gago go ne le tsela motheng ga terata ge ke fihla mola mosadi ela wa mpitša ke a ema ge ke ema jale mosadi ela gape o arogana a re nkotlogo motheng ga terata ka o sepele o ye o tle ka kua tseleng ele wa go tla ka ka au a ke re gana moga a ke ga re ga jarata gago ke tla ka ntle ga terata ke tsela ene tsele ga ya dira ke nna mosadi ela gape jale o arogana ke a sepela nna ke ya ka o thoma gore wa nthekediša ka tšhaba ke tšhabela ka lapeng ga ke tsena ka mola lapeng ke tlile o makatša ke gore o šetše a bitša moagišane wa le go next mo ka mo godimo ga ka ke awe mosadi ela wa nthoga jale wa boa gore o bitša motho ka moraga ke a tšwa
ka mo kamarane engwe ke ema ka mo kamareng engwe šiba le ba šalane morago ke hwetša gore no ga ke tlilo ba bona ke a tšwa jwale thuri ngwanela ke šetše ke e okeditše jwale ke leboto ke ema mo setupong ba tsena mola ke iting ya ka ya ke la e kgolo sekgekolola jwale wa inama o re a tša di dirang ga ba fetša ke a ba bitša ge ke ba bitša ba šwalalana ba tšhaba ke tswa mo dilong ke no kgotsa gore batho marago a kgona ke ile ge ke ntše ke tswa ke re e gape batho ba ntle ba ba re aowa batho ba le gape ba nyaka go ntšha ka molalapeng go ira gore ba kwana le ba le ba bogadijo ga gore ka mola ba santse gore wene o tswe go tla go tsene wo a nyakago ke bona ke re aowa ka mola nka setswe gobane ka mola ke tikonne ntongwe le engwe e be ke neng le yona ka riang ka ga leboto lela jwale gane jwale ke tlo re mola ke le ka gara leboto ke tle ke tswe gape ke ke dule mokhukhu nka se kgone a ba ke a ikhumolela mosadi wa tla gore a ba ka kwa ga ngwane eno tla o tlo rie ditanka di tswile ka lapeng phefo e betse ya ke a sepela ge ke bo ge ke tla kua godimo kwa strateng monnela jwale o kae yena o khunamile ka ke itane ye nnyane ye ke tswang ka yona ge ke re ke a mo hlaeletša šole wa tšhabeša o ya gabo ke a ikhumolela mara ga botse mara ka molapeng le ke tlile o phela jwa a gone le bophelo bana ba tsene dikolo bana ga ba bereke ga ke bereke o mongwe sala ya sekolong NSFAS ya gana go tswa e tropile gore a re kuše go riegileng ga a tlatša ba no re approve gore e ntšhe tšhelete ga e tswe o ba santse gore a tsene ngwaga le 6 months jwale o ka re ngwago ebile gape a šetše ke no tšame ke suelela thakatša ka gonne gore ngwanaka ke mo patelele distance ka gore o fetše subject e teng ke kgone gore mohlolo mongwe a ka kgone go phasa o mongwe wa ngwannyana o ke dutšeng le ena gantšwe le a sa tsenang a tsena mo secondary 13 years tšatši le leng ke no re ke tsego gape ngwana ka ke no hwetša kokoropane ga a kgone go swara maoto a kokoropane ga a kgone go sepela ga ke re wene ngwana gape o ne robala mo lampete gore ke palela ke go tsoga ge ke re ke tlo mo tsoša ngwanela ka o palela ke go tsoga awa batswadi ba ka ba tlile ba motšea ba ema le ena ge ke bolela ka yana e rile sebaka se ga a kgone go sepeleša diatla tše ga di kgone go phurologa ngwana ka o no gapeletša ga ya sekolong jale o mongwe o monnyane maloba ke o ka re ka borele bile sekolong ge transport e le mo fološa mola ngwanela ka ga ane dieta a ne masokisi a hwene a wa gape dilo tše be ke di rotše ke papala ke dinoko tše ka sekolopekeng ga di gona go a kgonaga mara o ya sekolo monnele wa transport ena ga go fološa a bona o se ne dieta goba ga go nametša a bona o se ne dieta o no re dieta di kae a re ga a mpotšiša jwale ka molagešo le gona go na le mathata tata gore na o ne o ba jwa a hlokofala ena ga a hlokofala o ba rurugile leoto le ka re sa kwešiše gore bolato wa gagwe keng go kgaetšedi yake ba bereka mola ba le basadi ga ba ntšha magadi basadi ba le ba tlogela mola ba tloganana le basadi kore ba nwa jwala mo e le gore ai a go kgonege nne kore go ba lebelela go hlomoga pele gore a ga ba enwa jwala e sa le ba bannyane ka motswadi ya rena yena o tla ka tsogane e ngwetši mara go ba jwa ya pele ke tsena go tše mama a di boletšeng bahlami ba setšo bakgalabe ba borena magoši a borena ke moroka ke nyaka go no botšiša ga ke re go jwalo ke a botšiša ge mosadi wa nyetšwego ka mohlobolo a ka se be le bana ka bogadi ba gage gomme ka morago a tlhoriswa a hlakišiwa a rakiwa ka ge ba re badimo re bolela le bona ge motho ge a nyala re dira jwala ra phasa badimo ge motho a hlaka a tlaišega a sene boroko a lebane le lehu le re le bonago e ka ba phoso ge ba bogadi ba gage ge ba ka mo apeela jwala
ba mo lokolla ge e le gore mohlobolo wa kgonagala gore re o phošolle ka pudi ge o se wa sepela gabotse gomme ba gabo monna o ba phošolle mohlobolo ba o tšee ba o bušetše kua gabo mosadi o e ka kgonagala na a ke re jwalo ke no ba ke no botšiša lebaka la gore ke botšiše ke gore ke ile ke dutše fase ka bona gore basadi ba sokola ene go ne basadi ba mabaka a bona a kwagalang gore ba gabo monna nako nngwe ba swanetše ba ba lokolle ba tsame ba di bona a ke re go jwalo ke no ba ke botšiša go bahlami le batho ba go kwešiša setšo gore ge mosadi a šetše a tlaišegile gomme a nyakelwa batho gore a bolawe gomme bana ba gagwe ba tlhorisiwa a ke re ke no oketša ka gore mo gongwe o hwetše e le gore tate o kata bana ka mo gae tate o rema bana ka dilepe tate o betha mma gore na re le gona ka ge e le gore ka mo sekgoweng re kgona go ya kgorong ya tsheko ba re seka-seka ge ba fetša ba bona gore batho ba a ba ne phedišano go a ba letlhalo ka gare ge mosadi a sene ngwana gomme a le ka gare ga ditlaišego ile ga a nyaletšwe lapa gomme a tlaiša ke ba ka moo goba ba sene bophelo ke sa re gore tše mama a di bolelang ke tšona ke no bolela in general gore go a kgonagala gore na re mo apeeleng jwala re mmušetšeng ga gabo re phošolleng mothobolola re o bušetšeng morago ga gabona ke no botšiša ntate Morota a ke re go jalo ke rela re batho ba nkwe gabotse wae ke botšiša a tsa Morota go ne marato a mangwe no kgona go bona gore go be le khutšo ke gore o mong a boele ga gabo and then a ye go leka bophelo ka boswa ke sa re gore ke ema le gore mama a hlale ke bolelela gore nako nngwe mama o hwetšanyetše ke monna o e leng ngwana a nnoši ka gae go a direga gore o hwetše ka nako nngwe monna dikwi di se gona and then mme o nyaka go tswa ka mo a go no re a ka tswa ka mo a ya go nyaka stene ka gore ke mošala lapeng ke mošala le thoto ya batswadi jwale go diragala gore ba kgoro a ba sa monyaka ba nyaka ngwetši ye nngwe and then le bona taba e ya baswara e baswara kae e baswara gore ge ba ka re ba go nyala o mongwe mosadi a ka se dule ka mo go tlo ra re ba monyakele motse lona lapa le la ba nyakang go dula mosadi o ba moratang a go kgonagale gore a ka dula ka gore e tla be le lao go lokolla o ka setšo bahlami ba setšo ba go tseba setšo ka ge lenyalo re le bega e ka ba phoso ba bo monna ge ba ka bega gore ngwetši a re sa monyaka ba be ba tšea motlhobolo ba o bušetša ga gabo e no ba kakanyo yaka a ke re jwalo e no ba go no botšiša o e botšiše Morota lenanegong la gago ke duma ka re putše batheletši ba bakao ba ka yaraba mohlho mongwe ba ka gona man a ke re Morota nako ngwe o hwetše ba borena ba nyetše ba bona gore ba rile phoso and then ba duma gore ka molapeng le go be le ngwetši ye nngwe ka nako ngwe ngwana a gona and then re palela ko go lokolla ngwana batho and then re tšea gore go no moraka ka mantšu go tla loka gore a e ga gabo kgante le rena ntwe e sa re swara gore le ge re ka nyala mosadi o mongwe a ka se dule ka mo e swere yena ebile e swere le bona so gore ka moka re lokologe e ka ba phoso ge re ka apea bjala ra molaelela ra tšea pudi ra bušetša mohlobolola morago ke no ba kakanyo yaka e no ba leihlo le ke na ka mokgo nna ke naganang a ke re go jalo ke rela re batho ba ekwe gabotse batheletši e ka ba phošo na e ka ba phošo 071 333 mohlho mo ge re ka letšea no ba treinyana le re arabeng go no re e ka ba phošo goba ae e ka se be phošo nna mabaka a ka šia go le ka mokgwa e le re o tla ba o di bona ka gona goba o di kwa ka gona goba o di kwešiša ka gona 071 333 5 re go tope re go nametšhele foufela SKFM re kwa maikutlo a ga gore e ka ba phošo na gomme re a bušetša le magadi ene gona ga ile gore e ka se be phošo a na mme wa rieng mme wa rieng re direng ka lenyalo la
la sekgowa a ka ya meagong a ya ba tlhalana ba tlhalana semmušo ka lela gabe re ena ka go le seemo sa go swana le se re direng ya ka mo a gona network ka mo ya ka mo a gona network moroka ke tloga ke no kgotsa ke tsore ka motho ko all right re bona SKFM re bona le kae ke gona agi selo se re taba kgolo moma shabang gaufi le radio mama radio ya lena ke yona e leng gore ya re shitela le se re taba kgolo ka mo le ntate Moruta ke mago mokwana mo Glencoe maorena go ya ka nna wa bona go ya ka nna le kgopolo ya ka e ke inagana go ya le ka moggo ntate Moruta ntate Moremi a bolelang ka gona ka botse yona go ya ka maswanedi ba swanetse gore ka ge le gore motho ga ba morata akere bona ba swantse gore bona ba dire se ntate Moremi a se bolelang ba tšee ditshwanelo ka moka ba di bušetse ga bo monni gore ba lokolle mosadi ya batho a kgone go tswela pele ka bophelo le bana ba gagwe ka lebaka la gore ka mogara bollapa le a dutseng ka gare ga lona o a tlhorišega ga a hwetse mmereko bana ba bereke kore se se leng gona go ira gore dutse ka moka yena ba moswere diatlatse ka moka ba moslemme ka mo morago mosadi ya batho ga ana tšwelopele ge nka be go kgonega mo mošate o ba a lego mo go bona nka be bona ba sa moratego ba e mo mošate ba re rena ka motho re lapile re kgopela dilo tša rena tše re monyetseng ka tšona le mohlobolo moo ke moka mosadi ya tloga e ga gaba ya ba botse ba tšee ditshwanelo tša bona ba fe tšona ke kgopolo ya ka e nnyane ke na le go yona e ke mmago mokwana mo Glencoe mago mokwana ka Glencoe re lebogile mama thank you 071 333 re go tope rona metšhele foufela SKFM re koe maikutlo a gago gore ge ditaba di le jwalo dumela SKFM kae ntate Moruta re bone le kae a le tamiši ka moka ka kgasone mongwaka le batheeletši ka moka ke malatši ka mokana me aga ntate Moruta ke tšhobile ga botse ke a tšhoga mantšhoša dikere di bolela ke tšhobile ke nagana ke re ntate Moruta o ka senyale o sa rate a ke tsere wa mokwešiša re go theditše o ka senyale o sa rate ane Moruta o ka senyale o nnoši ge ba gene wa sa rate mosadi ya gago go ra gore le kgale ba tsile go tlogela o monyala ka bong bantse ba sa rate ka gare ga lenyalo go nee mathata a re nee mathata re agišana ra bitsana ra boledišana ga bona mathata ba fitlha mo le gore mohlobolo tshwanetse o wele morago ga botse ke nto nngwe e leng gore ga e kgonele Moruta okay a re kwane ka gare ga maemo a mohuto o bontšhang gore ga go kgonega ga botsebotse o ka fana ka maele a gore go diregeng mosadi šu nyaka go bolawa mosadi šu nyaka go bolawa ba morakile ba ra boele ga gabo ntate Moremi ke a gokwa ke a gokwa ntate Moremi mara ka gare ga dikamano go na le dilo tše di re swereng ka mogare ga kamano le ge ka sebe tša go swana a ke tse re ra kwešišana na ya go kwešiša ya go na le dilo tše di re swere go ka mogare ga lenyalo le one gore o tlo šale o nyala molekane wa gago o mošileng ka kwa lapeng o monye ka lebaka le leng gore wa tikwešiša o le ratile wa nkwešiša gane bone nna ga e le gore ke go nyalela gore ke tlo go tlaiša gape a ke nagane re ntho ke lenyalo aa re nyaka ka batho ba ja mara ka moswane a wa se lenyalo ka re ke go nyaletse gore ke tlo go tlaiša ke tlo go bolaya goba ke tlo go sokodi nka se go nyale ka fetsa ka mokana ka tlogela bana ba ka ba bolaya ke tla kore a Moremi e re e hlokomeleng ka e feleng bagala re fe maele go diregeng ge go le jwalo awa e ne tloka e sa kgonege Moruta a e kgonege a o nyala Moruta wa tseba gore o nyalang re go kwele mongwe a ka re lebogile ya kgoši thank you ya o a re dikologa
ga e mo re mo lebeletše motheletše le wena o ka rialo wa ntšha maikutlo a go 071 333 ke mokara kore ka gobane wena dilo tše di bele ka tše o ka fana ka maele ya gore eng ge ditaba di le jalo na e ka ba phošo gore motho ga go nyaletše banna go no tšhollwang madila ka moka a begweng semmušo gore o gomme dumela re wan le kae ke sk mama ile tshwere taba re pheditša a tseba morota ngwana modimo re le yena gobane ga se monna a ba dumela monna go fetekang le monagano go ne le pele e ne le lerato e nta ga khelegedi ke bona ka re tseng ntate morena a tsebele yao ga ba nyake pedi a beetse motlhogolo ga le bana batho ba beele ga phutša o le bona ike o ka re ka sebe phošo seo ga se phutša gore wa tlhaka ga yena ga ke motlhogolo wa bobile o tlile pele ka bophelo re bolele mamo kae le na le matlhako ka nnang re lebole mahlako thank you okay ke nana ke re ka tšea wa mafelelo ra kwa maikutlo a gago go 98.7 gore na e ka ba phošo na go no gomiša tša batho banna taba e ya no tsebalaega gore go jalo dumele skfm re gone le kae nna le nna ke bone ka ba phošo ge ba bo mosadi go ka dira jala mohlobolo ba bo monna ba dira jala ba boetsa mohlobolo ka bo mosadi a ke re ntengo le mo masolo ba re ga e thome ka wele ke kgopole botse motate moremi ya go e tlo ba e namola basadi ba bantši ka gore ba dutse kgotelela ka magadi ka baka la go sokola ka dibitse motho ba fela ba re kgomole ka se kgomaganya e tla be le thomo o kgoboka e kgomaganya ka yena eo e thoma le yona go na le gore ka baka la gore a ke re bophelo bo tlagate ya botle gabedi a bo bophelo a bona rivele and sepedi se re feta kgomo o sware motho re tla be re lela bophelo jwa motho gore a tla phele mo lefatsheng wa dirwa jwala wa tsewa mohlobolo wa goetswa wa khunama bane o tshwana le mosadi a ka nyalwa a ke re a se a nyalelwa ka gabo ba re o nyaletse kae ba tlo mo nyala la bobedi a ke re go a bua la bobedi wa ba mohlobolo mebedi a ke bone e na le bothata re bolele mamo kae ke ta ena kgasane mamone ntse le mo re lebogile ka mamone mama motse o le dulang ka gona le o begile okay o begilwe ka mokgwa mohuta mang ke tlišitšwe semmušo ka robala ka bogadi monna a tšea lefata ka moswana ge re tsoga a le iša gona mo mogoleng ke dutšeng gona monna gago o a begwa ke mang motso wa begwa ke batswadi ba gagwe ba hlakane le batswadi ba ka le bo malome ka moka le bo malome yagwe ka moka batho ka moka ba ba le gona ke kgopela go tsena ga nnyane moroka ke kgopela kakanyo ye ke e beileng goba potšišo ye ke e beileng mo bakgalabe go sa ge ba ya dikgorong nke ba dule fase ba ya hlahle lebaka ke le nako nngwe mamane a ka gapeletša gore o nyako berekiša fane ya batho ne go ntšwa le ba moraka a ka ganelela ka gare ga motsong potšišo kore o dula ka gare ga motse o e le wa gamang bana ba gage ba faneng eo ifi ka nnete bana bao ga ba nyakiwe a se be ra kwa lehlakore la bale re sa tlo lekwa ifi ka nnete bana ba le ga ba nyakiwe bana ba ba tlo hlokomela ke mamfaneng eo gobane mma go bona ga a nyakiwe and then mma go bona o nyaka go bolaiwa re bolela tše re dikweleng le kgono mma go bona o tšwa molaong monna o ba tlilo mmolaya o re o tlile ka nnete ka gae a re bara a re ke lorile tša monna gore monna gage gore go ne monna mama gore ba e tla le yena re tlo di kwa gabotse ge re biditše monno la lefa ye nna nkgwathang ke ye ge go kgona go tla motho ka gae a re ke rometšwe gore ke tle ke le bolae ana
ke mang motswadi wa ka riskang ka ngwana gage gore a ye bogadi a ye le gore batho ba tle ba mmolae le bana ba gage na? And then ge e le gore ka gare ga lerato re dumelela gore go tsene dilo tša go swana le tše, ka ge ka sekgoweng basadi ba kgona go lokollwa ba ya go dula lefelong le le neng le polokego le bana ba bona, rena re le ba setšo re le bomoremi re dumela setšong le mešate, re reng ka taba ye? Gona ge re re mme ka segabe re na lenyalo ge o nyetšwe ge mme ba moraka ka mola gare ga motsola ga ya ka gare ga motse o mongwe a reng wa go tetlamela ona o bitša ka fane, o tlo bega ke mang? Gobane motse o santse wa yang ka gona o ye go bega ke ba fane e leng gore a ba monyake. And then ya bobedi gape potšišwa ka ke gore bana ba gage ba tla be ba thieletše jwang ka maina batho ba ba sa banyakeng. And then potšišo nngwe ya ka gape ke gore ge mosadi o ga ka robala bitša ka faneela batho bale o tlo bolokiwa sekae gobane batho ba tla ba se gona. Jwalo ka ge re le batho ba setšo re dira eng ka taba ye? Re dira eng? Wa tseba re ka no ba lelapa la ba lela wa kry-a ba gešo ba sa nyake mosadi ya ka le bana baka gore yena a be ka fase ga polokego ka tšhireletšo o swanetše re dire eng? Sa mathomo ke ne ngwana le kgarebe nka se dumele gore monna a tla nyale ngwanaka a boe a mo hirele batho ba tle ba mmolae. Ke swanetše sa mathomo ge ke nyadiša ngwana a ke re ke lahla ngwana, ke nyadiša ngwana gore a ye go iketla le molekani wa gage, mara ge go thoma go tsena dipolayano le maphodisa a tsena ka gare ke swanetše jwale ka ge ke le motswadi go swana le mme a emeletše for ngwana gage go be le se ke se dirang. And ge ke dira dilo ke swanetše ke tsebe gore nto ge e kgonagala ka sekgowa ka Sesotho gona e re bea kae. And ge e le gore ke tsamaya ka fane ya bomonno bo tsena go fihla kae, gobane ngwana ka ge ke montšha mo ke re atle ka mo gore a be lefelong le le bolokegileng. If go ka riaga se sengwe gore badimo ba le ba tshwenya ngwana wa ka ko ba phasa jwang go bana ba nnyake. Ge ngwetše re enyetše e dutše ka bogadi ba gešo ba e raka ba mo kgorometša a direng. Ngwetše ye e rakiwang le ngwetše ye e leng gore a senke ya rakiwa ke nagana gore a ba swane. Ene ge lapa e le lela mme le tate ba ile ba re mme ge ba monyalela tate a go berekege, ke ne kwešišo ye e tletšeng ya gore mabakeng a go swana le ya bagalabe ba kgoro ba dula fase ba tseba gore ke mang monna wa ka yang go thuša monno ka kua lapeng, mara yeo ke e tlo tswa ditumellanong tša ba kgoro le mosadi wo ba monyalang. So that's why ile yena o tla tenyakela wa gage tšeo re ka se kgone o di tsena kudu. Nna ke nyaka re tseneng e taba e bohlokwaši ngwana ba thunya ko bolawa go ya ka polelo wa gage o tlaišitšwe ke magadima a bethile ke mešate go a tšwewa ke maphodiseng go a tšwewa. Re eme mo e leng gore mama le yena ka be yena santse a tsebe gore a ka llela motse, mara motse ga o fete bophelo ba gage. Motse o ka no waga wa ba o mo botse mara wa se be le bophelo mo e leng gore go kaone o sepele o te nyakele stene sa gago wa ga bana ba gago ba be le bophelo le tšhireletšo. Ge motho a ka re a etla a bolaya wena bana ba batšhaba bana ba santse ba ye go phela kae? Nako nngwe a re sken ra llela di-asset tše e leng gore re na le tšona a re lleleng bophelo, gobane ge motho a phela a ka bo a dira nto nngwe le nngwe e leng gore o e dirile ntše a phela. Nto kgolo mo go wena mama ya go feta dilo ka moka ke bophelo. Ene go na le
protection order ka mogare ka gare ga protection order ye mama e bolelang go buile gape go tlile motho a etla go motshepisha go mmolaya le bana ba gage rena bua le ka dingaka le magoši re dirang temaneng ye go šireletša mmeo re molokolola jwang ka mo gore badimo ba ba tsebe gore mmeo a se yena a tladileng ba ba ile ba morakile so ba aba molokololle le dilo ka moka le ba ka mo ba tšee dilo tša ka mo ba bafe and then if motse ola wa rekišiwa mmeo wa go aga motse wa gage re tsebe gore wa go waga jwang cause a ka se ye go aga motse ka fane ya batho ba ba sa monyakeng ka maina a bana ba e leng gore o tlile le bona a godimo ga batho ba e leng gore a ba monyaki bana ba le bo phasa kae yena o dira eng motse ola bona o na le lefata go lwela ona o hwela ona so taba ye moruta ke taba ye nngwe e leng gore ke tlhoba boroko a ke gore batho ba nkwišiše a ke fe basadi maele a gore ba hlale nnete ke no ba ke no botšišetša gore ge re šetše re le seemong sa go swana le se sa lekgono re ka dira eng go šireletša basadi gobane le rena re le banna e ya re swara taba e le ga monno wa kanyala a ka se le dule mosadi o lapa leo a se la gage ene ka se ga borena nyaka batho ba nkwišiše ka se ga borena moruta go kanyala mosadi wa monyalela ka gageno wa bobedi mosadi o ka se monyalle ka gageno ge o kanyala mosadi o le morwa wa mathomo wa monyalela ka gageno wa bobedi mosadi santse o monyalela ga gago le mosadi wa gago ke mmane ke ngwetši ya gagwe ke ngwetši ya mosadi wa gago so ge e le gore wena o rakile mosadi ge o fetša go raka mosadi and then ba geno ba bile le maatla ra sepele and then mosadi o la modimo a tsamaya le a bua le dira lenyalo la bobedi gape ka mo le nyadiša morwa lena ka re ba re monna yena a kanyala ka mokgwa a ratang a nyala ka mokgwa a ratang kae ka gore motho o riela lenyalo ka gagabo le le tee ge o le morwa o mogolo ge o le morwa o monnyane o ka nyalela o mongwe mosadi ka gageno ka ge e le gore ke lapa la mosadi wa gago a utswe ka mo jwale taba e re swara re le ba babedi e re swara ga bo monna e re swara ga bo mosadi so go lokolana wa tsa sometimes go a kgonagala re kgaogane ka khutšo peacefully onkwešiša emrod re kgaogane mo e leng gore le go sasa ditseleng re kgona go dumedišana go na le batho ba e leng gore like ba hlalane ka botse nnete bothata ke gore ba hlalane ka pampiri degree of divorce but e re ya setšong batho ba le ba sa nyalane mara o hlalane le wa gage ebile o tswa go nyalwa gape pele mara ge re boela morago ke ngwetši ya batho e sa le ngwetši ya batho and then o kry-ile gore ola le yena o nyetše mosadi o la dula le yena o dula ka motseng wa mosadi o la o mongwe o la le yena o nyetše mosadi wa monna o la o mongwe kore gone nto e like e swere batho ba bantšhi nto re bolelang ka yona so nna ke no ba ke botšiša ebile ke kgopela ke le moroka gore magoši a borena dulang fase go sasa ka taba e re sekasekeng setšo re lokišeng setšo sa borena setšo sa borena se re swara gabotse ka moka re ne le bana ba e leng gore ba rakilwe re ne le bana ba e leng gore bo papa go bona ba ba katile a kgonagalo re ngwana o lalaeka ka boela lebelela papage ka leitlho leo bana ba kitimišitšwe ka dilepe ba bangwe ba bolailwe then mosadi a direng a no dula gobane lebitla la mosadi ke bogadi le ge re ba gobatša le ge re ba tlaiša le ge re ba hlorisa mosadi a dule gobane o nyetše a rata motho a ka no nyala rata mara ka gare ga sebaka motho a thoma go fetoga tau ngwana motho a dule na ge e le wa gago ngwana wena o le motswadi le ngwana wa gago o ka di dumela tšeo na a re sekeng ra tlaiša ditšhuana ka gore batswadi ba bona ba robetše a re naganeleng ba rena bana ba makgarebe ba gore na ka ngwana gago o ka dumela nto e diragalang na ke gore e dule gabotse megopolong ya batho
a ke re basadi hlalang le direso ke re ka dira eng ka seemo se mathata mmeo ke a mantši ene ke duma go a tsena ene ke duma lapalela la bobedi le e leng gore o lla ka lona letle gobane moruta lenanego le a sepapadi lenanego le ge re ntse re bolela so le lebeletše ke batho taba ye ya mama ya gore ba mo rometše ka batho e nyaka maphodisa ka gare taba ya mama ya gore ba tshumile dipasa e nyaka ma-social worker ka gare taba ya mama ya go hlorisiwa o sa need le counseling so ke dilo tše dintšhi tše di leng gona ka mogare ga taba ya mama fela nka se di fetše ke sebe ka bolela le mo mama a tswang gona police station ba mošate ba lapa le a nyalaneng le lona taba ya mama yo a e right basadi ba ka tsoša mogwanto mogolo godimo ga mmeo dillo tša llang ka tšona ene ge ke le mo ke ngaka ye e leng gore ke practice ka fase ga molao ene go na le ditaba tše ke fetšang go dikwa di sa ntekaneng go ne le ba e leng gore di a ba lekana ene jwalo ka ngaka swantse o phele o protecta batho ke mosadi santse re mošireletše o llela gore rena ro nyaka go bolaiwa re ka mošireletša ka ditaelo mo gongwe re ka sekgone mo go tsenang sephodisa go tsena sephodisa mo go tsenang mošate go tsena mošate so taba ya mmeo a ke dule gabotse moya ka o right ke tlo bitša family e ene ge e ka gana re tlo no bolela mo moyeng gore ba ganne ene ge e le gore ba motlaišitše so re tla ka gore mabaka keng molao wa fase la o dumele gore mosadi a tlaišiwe a o dumele le gore banna ba tlaišiwe o dumela gore ge re ratana re rataneng ka nnete seng gore re ya go nyala dingwetši tša malapa re tle re di tlaiše ngwetši ya lapa ke pheko ge e tlile ka ga e tlile gore homotse ene batho swanetše re tsebe ntongwe morota ya gore o kgona go nyala ngwana motho a iya ka lapeng le e leng gore wena o ka se dumele gore ngwana ga go nyalane le yena motho wena o mo nyalla motho re kgona go nyala ngwana motho re mo nyalla mogolofadi we e leng gore wena o ka se dumele gore ngwana ga go a ye go nyalana le motho ola mara ngwana motho a dumele letle le bapale ka yena di gona ngwetši tša malapa tše di nyaletšweng batho ba e leng gore ba phela ka bogolofadi ba go se amogelege batho ba monyala ka ge e le gore ba bona gore bona morwalo o a bapalela e le ngwana bo bona mara ge ba fihla mo ba tle ba bapale ka ngwana motho ge tšhelete yaka e ija ke mosadi wa ka ba gešoa go ne mo ba tsenang o a ija ke ya gage ke ya mogatšaga ga ije a re a swanela go ne mo swantšeng re tsene go ne mo re seng re a swanela go tsena ene ge mme a nyala ke motho wa seng a itekanela mogopolo wa mme o itekanetše ke yena santše a naganele wa seng a itekanela so gore o berekiša tšhelete jwang rena a di re nyake se segolo ke ge a ka swara ngwana wa borena gabotse phoso ke ge mama a kaya a robala le monna o mongwe ka lapeng la monna ola e le go mogolofadi yeo ke phoso fela ke nyaka gore re ba bitše taba ya mme o a re itlogele re nyaka e loke go ya ka tumelo ya ka mošata o palele ke dilo go ya ka tumelo ya ka molao ga o palele ke dilo re ba re ka kgausi le batho ba molao ge o le ngaka swantse o tsebe molao gore molao o reng so ka molao a o dumele gore taba ya go swana le e ke e tlogele so ke tlo kwa lehlakuri la bobedi then go tloga moe mo ke lekanang ke tlo tsena mo empallang ke tlo e fa ba molao so mama tša go bereka metsi ke a di bona tša go alafa wena magadima ke a di bona ke llela bophelo a o safe a o ne tšhireletšo ene for tabeng ye morota ke tlo bolela le station commander mme o santse ba mošireletše ge motho a šala a tsena ka gagage a mo tshepiša go mmolaya
swantse a šireletšwe a swanela go ka ba ka gare ga poifo a le ka gare ga motse wa gage ge motho a sa hlelwa ka gare motse wa gage a tšhabele kae mmaga ke motho o mogolo re ka se re le ge motho a ka tsena mo sa hlela o tla mo šireletše mme santse a šireletšiwe ke a leboga moruta go sa re gona mo ba ba nyakang thušo ba ka tla ba nyakang ditaelo ba ka di kry-a ba ba nyakang maele ba ka kry-a ba e leng gore ba go betše ba ka tla ra bona gore ba thuša jwang o ka tsena ntate moruta nna ke a leboga batheeletše ke leboga ka dikgokaganyong tša leago basadi banna a re berekišaneng lerato a e be lerato re lebogile moroka o ka leletša ntate malefo nomorong ya 072-133-6761 re tseba gabotse gore ba bontšhitše ka baledi bala ba go feta gore lena ba lena le go le mathata ala a go nyako swana le a bona beakanyang gabotse leletša ntate malefo go 072-133-6167 goba mamoremi go 071-398-1508 071-398-1508 go bo ka nteletša le nna go 079-590-4576 go tšwa go nna